I lafita Gambia la ɲaato taa la, ite faŋo tax te, i buka tax joo noo, fo tax ka i muta. Fo niŋ i lafita loo la karte fawo la, i buka karte fawo ke noo, fo moolu le ka wo joo i ye. An hoore ma a mbiya ko Gambia mbullanta, Gambia njiɗɗa, Gambia darantoɗa. E an hoore ma on jamaane nannga ma ko yahata guluuje 100 a waawaa yoɓde, ko maa goɗɗo yoɓana ma on. An noon wiya ko Gambia paalɗa, Gambia liggontoɗa. Niŋ ali ye président diŋ faa la. Billahi, si on ngokki bammum président Ya. A be ke la durumee le ti. Awa, wona durme. Ali ye feŋ feŋ kafu ɲoo la, a be a bee dundi la dinkoo kono. Kala ko rentinɗo ngokkuɗon ɗum, mo nattine ɗum ngayka, on njiita. Bari a faŋo be ɲanta miŋ joo la, a buka wo joo noo. Awa, kam hoore mum ko foti yoɓde ko, horii ɗum yoɓde, yoɓata. A ye a loŋ. Mboɗo anndi. Moolu ye a loŋ. Ko yimɓe ɗi nganndi noon. Nte ŋa a loŋ. Kanko kala ɗi anndi. Woto ali ŋa wakkili. Nden mbakkiloɗon onon. Ŋa n na tax ɲiŋ joo. Njoɓen taxeeji meɗen. Aduŋ niŋ i be a joo la fanaŋ. Te sa aɗa yoɓa taxe ma kala. I si a loŋ ko saama. Ngannda janngo. Niŋ kuu doo wulita. Si woni huunde immiima. Wo tax le be free. Ko on taxe kala daranto ma waɗa free. Kabiriŋ i ko n ɲe ko nte le ɲanta loo la. Gila ɓe yo kanko foti daraade. I ko n ɲe ŋa n na tax clear. Ɓe yo taxe makko o waɗa clear. Meŋ marata n na tax la GRA. Ko kippiɗo kanko taxe makko GRA. Kabiriŋ n futata ŋa a fo a ye. Gila mbo yettii ɗo haalni ɗum. Musoo loŋ. Ko debbo. A ye n loŋ. Mbo anndi ɗum. A ye bundaa tawu. Mbo uddi suudu ndu. A ko n ɲe ko. O wi ɗum. Président Barrow. Président Barrow. Ite Ala ye i maakoyi, i be business la, i ye feŋ soto. An Allah walli ma aɗa waɗa business, a heɓi jawdi. Munna ye a kendi i be duŋ na ɲiŋ kuu siibaa, i be i faŋ faa la? An ko tagi a natta e ɗiɗo geɗe, a wara hoore ma. A ko n ɲe ko a bula. Wi ɗum accu, hoto ɗaɓɓu. Kana duŋ ɲiŋ kuwo to. Hoto ɗaɓɓu laamu, accu. Yaya Jammeh be i faa la. Yaya Jammeh waran ma de. Accu. N ko a ye ko. O wi mbo. N bee lafita a ye bo jaŋ. Minen fof miɗen faalaa mbo iwa ɗo. Ite ka kuba ɲaameŋ, niŋ nte faŋo diyaamuta wo ɲaa. An no leɓirtaade min hooram si mi leɓiri noon. Woto Yaya Jammeh te bo la jaŋ. Nde Yaya Jammeh waawaa ɗo iwde de. File o naati. On tuma addi file makko. A ye a juubee. Mbo laari. A ko n ɲe i la tax ɲiŋ. O wi ɗum taxe ma o. I la juloo le be nte la, ko jooroo ke in advance. Annde ko minen jogii ñamaande ma o, an a yoɓii no, a yoɓii double, double, ko wi ko minen jogii ñamaande ma. A ko ite kana naa jaŋ koteŋ, i la dindiŋolu kii naŋ, wo le. An hoto ar ɗo bon, min faalaa ka ngara ɗo, nel cukaaɓe ma ɓe, pay ko minen jogani ma. Wo luŋ nte mu opposition o ti, naata n na tax o maŋ tara correct wo luŋ. On ɲaa kanko opposition, so woni taxe makko wonaano correct on ɲaa. Wo luŋ n be problème baa le soto la. On ɲaa mbo heɓa problème mawɗo on ɲaa. Woto ali ŋa make sure ŋa n na tax. Yo mbaɗe make sure, kala ɗo mbaawɗa wonde, taxe ma o waɗa clear. Inchallah, n be a kuwo ɲiŋ juubee. Aya mbo laara geɗe ɗon si Allah jaɓi. A ye Bansan na jii kuwo fo. On haali ɗo Bansan fii ndiyam ɗam. A si a loŋ ka a fo ŋa a kalamuta le. Mbo anndi ɗum, mbo tinino ɗum kala. Aniŋ NAWEC fanaŋ ye a discuss le. Te kanko e NAWEC kala ɓe yewtidi. Boholoo be tara la daameŋ Bansan pour a ye ke jii seneyaa ti, wo le koleyaata jee. Borehole ɗo watte Bansan ɗo pour on keɓa ndiyam laaɓɗam, ko ɗon satti. Hani n be feeroolu faŋo ke kaŋ ne pour ŋa ali la baa jiyo taa ka a dadaa kuu, pour ka a dii ka Bansan supply. Te mboɗo waɗa feere, hay maayo mooɗon ngo tigi, mbo liggoo ɗon, ndiyam ɗam laaɓa, waawi waɗde Bansan tigi, okka on ndiyam ɗam. Woto a si a loŋ ka président o ye a kalamuta le. Nganndon président anndino ɗum de. Aduŋ niŋ NAWEC ye a diyaamoo. Te kanko e NAWEC kala ɓe njewtidino ɗum ɗo. Inchallah, n be a fanaŋ solve. Si Allah jaɓi ɗon kala waɗan solve Bansan. Daasilamen ko diyaamuta jaŋ. O yo Daasilamnaajo kala leɓi ɗo. A ye jumoo la kuwo fo. O haali haala juma maɓɓe o Daasilame. Jumoo mu Ala la kuwo le ti. O yo juma de, ko golle Allah de. Mansakundaa buka a la kodoo taa ka a dundi jumoo to. O yo laamu ɓaŋataa kaale makko waɗa juma. Lillahi wa rasulihi. Lillahi wa rasul. Wo doroŋ wo le be jumoo dookuu. Ɗum de gollata juma. A maŋ tara ko président ye feŋ soto, a lafita lillahi wa rasulihi, a ye a dundi jee. Ɗum woni si président heɓi huunde tan mbo faala fii Allah e Nelaaɗo Allah wa nattina ɗum. Moo kendoolu soto meŋ ye a loŋ ko lillahi wa rasulihi. Allah e Nelaaɗo. Wolu si a dundi jee. Ɓe ɓaŋa ɓe, ɓe nattina ɗon. Hani ɲiŋ jumoo meŋ be Mankaman Kunda. Hay o juma wonɗo Sara Manka ɗo. Kompinoolu lillahi wa rasuli. Ko kompinta lillahi wa rasul. I ye moolu maakoyi, saatewo maakoyi. Ɓe ari ɓe walli ɓe, ɓe walli saare nde. N bee ŋa ɲoo maakoyi, n naata ŋa jumoo ɲiŋ. Kayen fof ɓe mballondiri juma o darna. Woto wo moo siifaalu be n bulu le. Mboɗo jogii ɓe yimɓe sifa. Niŋ ŋa ɲiŋ kuma siifaalu moyi. Si woni mbo nani ɗiɗo haalaaji sifa. N ka a safee le. Mbo winndat. N si a fo wolu fanaŋ ye. Mboya mbo haalna ɓen kala. Moo wo moo ye niŋ i la loodulaa loŋ. Ɓaawo neɗɗo wo neɗɗo aɗa wonde darnde ma. Wolu fanaŋ na dookuwo mu wo. Ɓen kala ko ɓen woni darnde mumen de. A ye gaadinoo fo pour Daasilame. A haali gaadino kala fii Daasilame. A ko i ye dulaa doo ɲiniŋ bari wolu maŋ soŋ pour ka dulaa ɲiŋ dii. A wi on keɓi, on lanndi dulaa goɗɗo, on keɓaani pour ɓe ngokka on. I lafita le dulaa ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko fo i ye a waafi i ma le. Ko dulaa mo nganndanɗaa ma ɓe yo ko maa ɓe njeeya on. Saatewo la responsibility le mu. Ɗum ko saare nde onon kippotoɗon de. Niŋ ali lafita gaadinoo le. Si on faalaama gaadin. Fo alitelu faŋolu ye allocation o dii. Ko maa onon tigi saare nde yewtita on keɓon ko e kene hoore mooɗon tan. Mansakundaa ye naa ali maakoyi. On tuma laamu ara walla on. Bari mansakundaa te ɲiŋ ke noo la. Kono laamu waawataa ɗum waɗde. Ka a la kodoo dundi ka kenoo saŋ ali ye. Mbo ɓaŋa kaale mon sewrana on kene haa para. Hani ali te wo soto noo. On keɓataa ɗum e laamu. Wolu te soto noo la. Hay on heɓotaako. Niŋ ali lafita maakoyiroo la. Si on faalaama ballal. Ali be laan le soto la. Saare nde njewton keɓen kene. Laan ɲiŋ soto la, ali naa daaniroo ke. Si on keɓi kene mooɗon haa pari, ñaagoɗon mansakundaa. Ŋa a juubee mansakundaa be ali maakoyi la. On tuma ɓe laara hono laamu ngu wallirta on. N baadiŋo diyaamuta jaŋ Sumakundankoo. O yo Sumakundanaajo leɓi ɗo kala. A ye milling machine kuwo fo. O haali haala machine, o yo Sumakunda ɓe heɓaani ko ɓe nguniri gawri. Bari n faŋo be wo laahidoo taa la. Kono kanko hoore mum président Barrow yo ɓaŋana Sumakundanaaɓe laahidi. Nte faŋo be machine o saŋ na ŋa Sumakundankoo ŋa. Alkali Ba, Alkali Ba. Président Barrow yo. Ay, Sumakundanaajo waɗiɗo ɓe ngalaa machine. Président Barrow yo. Kanko tigi ɓaŋani ɓe laahidi Sumakundanaaɓe. Kanko tigi ittata kaale, sooda masiŋ okka Sumakundanaaɓe. Ali jalla moy de. Président Barrow ko Sumakundankoolu ye masiŋ kumboo. I ko masiŋo te i bulu jee, alkaaloo niŋ a la moolu. Président Barrow ko, ate faŋo laahidoo taa, ate faŋo la kodoo, a be wo le taa la alkaali baa, a masiŋo saŋ ne, a samba fo Sumakunda. Sallallahu alaihi. Ali buloo dii a la, ali buloo dii a la. Ali buloo dii a la. Meŋ ye sila kuwo fo jaŋ. O yo haala ɓe ɗo laawol. Gambia bee le be suurariŋ sila. O yo sa laari Gambia, hoore e hoore, fof ɗi faala laawol. Kabiriŋ n naata. O yo gila wattu ari ɗo. Sila kuwo, ŋa konti boo le ke foloo, ka a loŋ sila jumaa le be keriŋ Gambia kono. Wo anndi gila kanko jooɗi ko waɗi konti boo, laari seɗi seti laabi joli woni e Gambia. Sanji 51. Duuɓi 51. N faamaa Dawda Jawara niŋ Président Jammeh. Baamun ko Sir Dawda Kairaba Jawara e Président Yaya Jammeh. Itelu bee ye kilomètre 300 wo le dookuu sanji 52 kono. Duuɓi 52 ɓen fof ko golli kilomètre 800. 800, kilomètre 800. Ɗi laamuuji ɗiɗi yawtude. Ɓen ko ɗum golli. Yaya Jammeh haa Président Jawara. Kilomètre 800 ko ɗum ɓe golli he nder duuɓi 52 walla 53. N naata ŋa audit kotenke. Kanko yahi tide o lartinima hannde. Ka a juubee sila jelu le tuta bee la i maŋ dookuu. O laara Gambia fof laabi joli heddi, laabi ɗi gollaaka jooni. Kabiriŋ ŋa wo konti boo ŋa hayma ŋa a je le ko kilomètre 5000 ɲiŋ wo le tuta meŋ maŋ dookuu. Mbo laari hannde ɓe, mbo hasbima ɗum fof mbo laari kilomètre 500 mo nganndanɗaa ma gollaaka fere. 5000 gollaaka, kilomètre 5000 gollaaka. Ɓe ko 800 golli, heddi kilomètre 5000, on ko gollaaka e nder Gambia. Kabiriŋ ŋa hayma. Gila mbo seɗi ɗum tigi. Ŋa a juubee ɲiŋ na sanji 51 kono. Mbo laari ɓe duuɓi 51. Saŋ wo saŋ. Nde hitaande o hitaande. Itelu ka kilomètre 15 le wo le dookuu. Nde 15 tan kañum ɓe gollata hitaande o hitaande. Saŋ wo saŋ. Hitaande o hitaande. 15 kilomètre ka wo le dookuu. Kilomètre. Si wayno hitaande o hitaande leydi ndi ko kilomètre 15 tan gollata hitaande o hitaande. Kilomètre 5000 mbe wo dookuu la waati jumaa le? Kilomètre 5000. Tuma kanko gollata ɗin. Bari niŋ i ye a je i maŋ a dookuu noo. Kono sa yii ɓe hori gollude on tuma. Kuu fula i ka siloo dookuu wo le. O yo piiji ɗiɗi, ko ɗum laawol ngol gollirtee. Bari siloo daa koleyaata. O yo laawol ngol, kaalis makko famɗaani de. Itelu depend nuŋ pour i ye daaniroo ke, i ye siloo dookuu. Pour kayen ko ɓe waɗi depend, ɓe ñaagoo, ɓe golla laawol. Fulanjaŋo pour i ye juloo taa, i ye siloo dookuu. Ɗimmel ngel, ɓe ɓaŋa ñamaande, ɓe golla laawol. Itelu be jikiriŋ wo le la nuŋ, ɓe kayen de, ko ɗum woni joɗugol maɓɓe, kayen ko ɗum ɓe nanngunoo ko tiiɗi. Kabiriŋ nte naata n ko. Gila kanko ari jooɗi. Niŋ i be jikiriŋ wandi koridaa la, wo le be ite la koridaa loo la. Kanko laari gila jooɗi wiyo sa ɗaminiima galle kaari, on danata galle ma o. Wo te labaŋ na. Haa, galle Samba waawaa naatde galle Demba, ɗum wattintaa. Niŋ ite maŋ bataa, ate be bataa la. Si an na ŋooɗan fof Demba ŋooɗat. Nte ko hani saayiŋ ŋa a faliŋ. Kanko wiyo jooni jooɗen na sanse muraadu ndu na. Ŋa a juubee ntelu faŋo la keesoo, ŋa a juubee keesoo taa pour que. Laare enen tigi koye amen keese amen o ɓaŋen tan gollen na. Kabiriŋ ŋa wo start pour ka wo dookuwolu ke. Gila mbo fuɗɗi ɗum tan pour waɗa ɗon golle tan. N naata dookuu ke nte faŋo la fansuŋ siloolu ŋa meŋ duta, a naata fo 600 niŋ feŋ. Kanko senngo makko tan golli ko yahata laabi 600 pawɗo. Niŋ i ye wo hayma. Sa haymi ɗum a caki ɗum. Saŋ wo saŋ kilomètre 150 nte ka wo le. Ɗum wayno hitaande hitaande kanko golli 150 pawɗo. 15 kilometer to 150 kilometer. Jooni ɓee ɗoo hitaande ko 15 ɓe gollata kilomètre. Kanko hitaande makko o gollat 150. Bari siloolu bee te dookuu noo la ɲoo la de. Kono mo haalna on, Gambia ɗi heewi laabi. Fof waawataa gollude laawol gooto. Kilomètre 1. Kilomètre 1. Siloo meŋ daa diyaata a bee ti. Kala laawol ɓuri welde coggu. Miliyoŋ 23 dalasoo. Miliyoŋ 23 pawɗo dalasi. Laawol ɓurɗo welde coggu o, sa on pondi. 1 kilomètre 1. On ɓuri welde coggu. Wo le daa diyaata a bee. Ko on ɓuri welde coggu fof. Siloolu meŋ daa koleyaata. Laabi mo nganndanɗaa ma, satti kulle, ɗi seeri. Miliyoŋ 16. Ɗum ko miliyoŋ 60. Miliyoŋ 1 dollar wo le ka. Gollata ɗum ko miliyoŋ 60, wonaa samakala. Wo maŋ ke caakaŋ ti. O yo, mo haalna en. Laawol wonaa samakala de. Niŋ i ye Gambia bee la lempoo laa ɲoo kaŋ. Sa miiji Gambia fof, lempo maɓɓe fof si fawtondiraama. N naata ŋa collection o ke saŋo bee muumewo. Saw hitaande nde fof ɓe rentini fof Gambia. Biliyoŋ 15. Biliyoŋ 15. Niŋ i ye wo ceki. Sa ceki ɗon. Wo mu dollar miliyoŋ 80 doroŋ ne ti. On ko dollar miliyoŋ 80 tan. Saayiŋ ntelu be, anduŋ n ɲanta n na joo ke la jaŋ, n ɲanta n na kuwo bee ke la jaŋ. Te ɗon ɓe yoɓete, ɗon ɓe watta piiji maɓɓe ɓe fof, hoto minen min heddoto? Niŋ i ye a juubee ɲinaŋ saŋo kono. Sa miiji hikka hitaande o. N na budget o meŋ ɲanta Gambia taamandi la. Budget o ko fotanatɓe Gambia o. Biliyoŋ 33. Biliyoŋ 33. Anduŋ Gambia ka biliyoŋ 15, a ka wo le bondi. Te Gambia ko miliyoŋ 15 ɓe ittata. Saayiŋ jelu le tuta jee? Jooni ko jelu heddi toon? O ɗum won toon. Keɗee de, gooto fof naɓa ko laaɓi. N ye a je n be a faramfansi la. Saayi mboɗo haalana en pour faamen. Pour ali bee si a faamu wo ɲaa. Pour ko yewtere ma enen fof faamen tan affaire o no yaarata. Nte ŋa n faŋ sasi. Kanko de sasi hoore makko. Ka a fo n na ɲiŋ sanji luuloo kono. Pour mbo oɗo duuɓi 5 makko, o sasi hoore makko. N be kilomètre 1000, kilomètre 200, n ko n lafita wo le dookuu. Mbo yo kanko de sasi hoore makko e ɗiɗo duuɓi 5, kilomètre 1200, mo golla ɗum. Saayiŋ ŋa siloolu meŋ sumaŋ, sila kutoolu. Jooni laabi kesi mbo ɓeti ɗo jooni. Kilomètre 300. 300. Kilomètre 50. E 50 mbo ɓeti laabi kesi. Wo le keta n na first phase. Ɗum woni phase makko feso. Wo first phase ɲiŋ. He on first phase makko. Billion 9. Billion 9. Wo le ɲanta dookuu la. Ko on foti mo gollude. He. Keɗee de, gooto fof naɓa ko laaɓi. Niŋ i ko billion 9. Sa wonaa million de, ko billion 9. A munta ko wo le million 900 ti. Ɗum woni million ŋaaji 9. Wo le ɲanta wo guluuje jeenayi, guluuje jeenayi. Kilomètre 350. Ɗum woni kilomètre 350. N be beroo laa kaŋ waatoo meŋ. Wattu mbo watta hayre nde. Luŋ kiliŋ Hamat Bah naata jaŋ. Ñande gooto Hamat Bah ari dow makko. A ko n ɲe, président, ite be ɲiŋ siloolu mennu bee sumaŋ kaŋ, i be ɲiŋ kotoo soto la miŋ? O wiyi président, aɗa ɓeta ɗiɗo laabi fof, hoto heɓta ɗi kaalisaaji? N ko a ko, i ye a loŋ n be ɲiŋ siloo soto la ɲaamiŋ? O wiyi aɗa anndi hono o laabi ɗi heɓorto? N be a soto la niŋ feeroo le. Ko e feere tan neɗɗo heɓorta ɗi laabi. A ko n ɲe saayiŋ n na président haajita daal. O wiyi jo président. Ŋa a loŋ ne ŋa ɲiŋ bankoo be develop la. Jo kay mi anndi leydi ndi yaara yeeso, par ce que jooni a suusi. Woto n na next phase. Nde next phase makko. Wo fanaŋ be ke la kilomètre 350. Nden si ɗiɗo pari next phase o, on kay ko wona 350 kala. Bari n ka a janjaŋ bankoo bee le kaŋ. Kono ko saka ɗum e leydi ndi kala piiw. Right now, n na ɗiŋ 350. Jooni jooni o 350 o. Bankoo bee. O yo leydi ndi fof mbo saaki ɗon. CRR bi jee. CRR ɗi toon. URR bi jee. URR ɗi toon. LRR bi jee. LRR ɗi toon. West Coast bi jee. West Coast ɗi toon. Ɲinnu bee be ɲiŋ siloolu kono. Ko ley aduna, e Gambia fof ɗi heen. A bee domandiŋ ne. Fof meɗni gooto gooto seeɗa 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 fof meɗi. A be taa la wo ɲaa la, a be dookuu noo. O yo ko ni min fota naɓirde, fof waawata heɓde ñalande wootere. N baadiŋ maa diyaamuta jaŋ meŋ bota Pateh Sam. O yo musidɗo makko leɓi ɗo iwɗo Pateh Sam. Pateh meŋ mu saatee, saatee meŋ ye a loŋ ko ŋa a kanu baake. Pateh Sam de, kanko de yinnooɗo Pateh Sam, mboɗo yiɗi Pateh Sam noon. Ŋa a loŋ kabiriŋ a naata diyaamuta jaŋ to, ŋa a loŋ a be siloo ɲiŋ ne kofo la. Gila on ari tan mbo anndi si o haali tan, ma mbo haala laawol Pateh Sam. Ŋa laahidoo taa Pateh Sam ye le. Kono Pateh Sam naaɓe mbo ɓaŋani on laahiɗi. N be lafi la meŋ to, ali n lafi a duwaa la. Ko mbo ñaagoto Pateh Sam walla Gambia naaɓe, ɓeyɗana mbo duwaa. Waaye Ala ye n maakoyi le. O Allah walli mbo. Niŋ ŋa kuu wo kuu la ŋaniyoo soto to. Kala ko heɓi anniya makko tan. Hani n maŋ a noo, Ala si n maakoyi. Aya, hay so ko waawataa, ko Allah wallata tan mbo waawa. Bari ŋaniyoo kay. Kono anniya kay. Wo daŋo le bi jee. Anniya o kay mboɗo heɓna en. Wo le kuraŋ kuwo fo jaŋ. O yo woɓɓe haalino haala courant. Kuraŋ kuwo naŋ m buka wo fo saayiŋ. Courant jooni haalta haala on boom. Ŋa a fo moolu ye le duŋ kabiriŋ 2021. Mo haalni yimɓe ɓe gila 2021. Ŋa a fo moolu ye kabiriŋ 2021. Mo haalni yimɓe ɓe affaire courant gila 2021. N ko i ye janniŋ 2025. Wo yo ɗo e wiide 2025. December. December. Feŋ wo feŋ be Gambia kono. Kala neɗɗo mbawta wona e nder Gambia. Hani a tara i be konkoo le santo. Hay so ko perlal ngonɗa. N ko n be kuraŋo dii la. Adama Barrow yo okke mo courant. Anduŋ niŋ moo wo moo be ɲiŋ mitinoo to. O yo kala wonɗo o meeting ɗo kala arɓe hannde. Niŋ i bota jaŋ. So on njahi on ngiwi ɗo. Wo ke sila fandoo ti. Mbaɗa on sila fanda. Niŋ moolu ye i ɲininkaa. Si yimɓe lamndiima ma tan. Ali ye meŋ kumakaŋ le taa président bulu. Hono ɓe Sara Manga, haala hoɗum ngadduɗon toon tigi? A fo i ye ko président ko m be kuraŋo dii la sana. O yo mbiye ɓe président Barrow yo, enen fof en keɓa courant. Hani i bi taa niŋ a benta fa. Hay so ko esire ma kawɗo wiide président Barrow yo heɓa courant. Kuraŋ kuwo ŋa m bandi wo la. O yo courant kay mo parino ɗon. Ŋa pooloolu landi bankoo dulaa bee kono. O yo leydi ndi fof wallini poliiji ɗi fof. Fo niŋ meŋ sonta walla meŋ soŋ de. Kana jaɓɗo walla mbo jaɓaani de. I ye a loŋ doolu bi jee. Walla woɓɓe ɗi toon. Wolu ye i faŋ siinondi le. Ɓen ɗaaninkini koye maɓɓe. Moo meŋ ye a faŋ siinondi. Neɗɗo so aɗa ɗaaninkini. Hani i ye tantaŋo le kosi, wo te kuni. Hay so ko a fii mbaggu e taggo makko finta. Wo moo siifaalu wolu bi jee. Ɓen yimɓe siifaa ɗi woodi. Bari kuraŋo. Kono courant kay. Inchallah. Inchallah, so weli Allah. Ŋa wo la kuwo baŋ ne. Ɗon kay kulle makko parino. N be wo dookuu la le. On ɓe golla ɗon. Wo ŋa a loŋ ne kuraŋo ka moo la baluwo faliŋ ne. Mo annda courant sansan ngurdam neɗɗo kala. Nte la ɲiŋ saateediŋo fele a be dooyaariŋ ɲaamiŋ. Enen o saara no famɗiri ɗo ni. N fele ŋa buŋo loo saayiŋ. Aya mo darni ɗo suudu jo. N na bundaalu bee ye dookuu jaŋ ne. Dame makko ɗe fof ko ɗo fewna. N na palanteeroolu bee be dookuu jaŋ ne. Palanteereeji ɗi fof ko ɗo golla. N be laaraŋolu dookuu kaŋ, wolu fanaŋ be dookuu kaŋ jaŋ ne. Balli ɗi fewne ko ɗo kala fewnete. Niŋ kuraŋo te nuŋ jee, wolu be ke noo la ɲaadi? Si courant alaa ɗo, hoto ɗum fewnete ko Banjunta walla Basse. Kuraŋo ye wolu la baluwo faliŋ ne de. Nden courant noon sansan ngurdam de. Kuraŋo ka moo la baluwo, a ka wo le faliŋ. O yo courant ko ma keɓon ɗum sansan ngurdam kala. Woto n be a make sure la ali bee be kuraŋo soto. Si inchallah, so weli Allah noon fof on keɓa courant. N na baadiŋ maa jaŋ, i ye a loŋ juloo le mu ate ti. O yo musidɗo men ɗiɗo on ko businessman. A ko cash power ɲiŋ daa koleyaa. O yo cash power no yaawi, a waɗa gokkol ni huuɓa. Bari n be a fanaŋ maakoyi la. O yo kankala mo wallita ma seeɗa. Essence wo le lafaata duniyaa kono, wo le ye a kendi, niŋ a tara i maŋ a lafaa, i la kuraŋo ɲiŋ a be faa la le. O yo ko essence ɓeyda he aduna o fof, si wonaa ɗum ɓeyda noon, Cash Power maŋ ɲifa boŋ. Bari duniyaa ka taa feeroolu la. Kono aduna noon ko feere naɓata mbo tan. Niŋ feeroolu be ɲoo la, cash power fanaŋ be tala la. Ayi, mbeɗe haɓa e feereeji ɗi kadi. Cash Power no ɗuytoto, si Allah jaɓi ɗuytoto. Because ŋa solar naati le. Sabu mbo addi solar. N be solar dookuu kaŋ. Mbeɗe moƴƴina solarji goɗɗi. Wo mu 23 megawatts le ti. On ko 23 megawatts. A be baŋ na by December. On huuɓa December. I ye a loŋ solar wo mu tiloo le ti. Anndi solar on kay ko naange. Niŋ tiloo ka meŋ naati. Kala naange ko addi. I si a je i si wo daa diyandi. Aya, aya ko ɗon weeɓnata. On weeɓat. Ŋa contractoo fanaŋ soto. Mbo waɗi ko heɓi contrat kala. Dam meŋ be Guinée. Dam wonɗo Guinée o kala. I ka a fo le ONVG. Ɓe wiya ɗo ONVG. A la chairman o mu nte le ti. On chairman o ko kanko. Wolu bankinkoolu naata yaa, i ko n ɲe by December, wo fanaŋ be connect la le Gambia. O, ɓen kala ari e dow mum, ɓe ɗo o December kay waɗa connecté Gambia. A je naata wolu connect doroŋ. Ay, si ɓen fof waɗaama connecté tan. I si a je mbaadiŋ maa ɲiŋ ye ate la kuu ɲiŋ saa adresse. Aya, président ɓe o pullo fula, aya, on kala kulle makko waɗa adresse. Bari n be temboo meŋ to. O yo kono tembe wonaɗo ɗo. Ay, wakkili foloo, a ye continuer. O yo makkilo ɗo solar cash power. Daasilaamenkoolu. O yo Daasilamenaaɓe. Ala ye harijee baa naati jaŋ. Allah addi ɗo arsike mawɗo. I ko moo doo bi jaŋ. Ɓe yo goɗɗo ɗin e meɗen. Meŋ ye n promise ka a fo a be Daasilame la jumoo dookuu la. Goɗɗo waɗi ɗo promise jooni, jooni, jooni. O yo golla juma Daasilame. Woto wolu ka a ke lillahi wa rasuli. I ko i be Daasilame la jumoo. Daasilamennaaɓe, neɗɗo heɓii ma ɗo jooni, yo juma mooɗon Yaya Jammeh ko wonno ko heddi ko ɓe continue. Woto niŋ ali fanaŋ taata. Si onon Daasilamennaaɓe on kooti. Ali si wo message o dii wolu fanaŋ na. So yehi on haala o ɗum heɓii ma. Daasilamennaaɓe. Bari ali si a loŋ ka a fo miŋ ye a tara meet the people too la. O yo nganndon mo aranni yiilugol leydi ndi piiw. Ɲiŋ wo mu liifoo le ti. Oo ɗoo ko liifu tan. Niŋ n naata meet the people too. Si woni mbo ari to o, leydi ndi fof. Moolu la problemoo bee. Problème mooɗon piiw. N na tiimoo moolu ka a bee le taa. On tuma team mooɗon ɓe ɓaŋa fof. Wo le ye a kinna niŋ n be development ke kaŋ, n ka taa wo le to. Ko ɗum waɗi si woni mbo waɗa ɓamtaare tan ko he mbo ɓaŋata yaade. N ka moolu la haajoolu ɲiŋ juubee, n ka. Haajuuji ɗi fof ko ɗon laarte, si ɗa ara to, mo arde yimɓe ɓe fof, ministaaji ɗi, mo noone ma fof. Kala problème mo kaalɗon ɓen ɗi winnda. Si pari wallude leydi ndi fof, ko on kayti mo ɓaŋata. Kala saare haalɗo ɓaŋa toon seeɗa, kala saare haalɗo ɓaŋa toon seeɗa. Haa enen fof min meeɗa. Bari hani i la koridaa kono i ka dépense o le soto. Ay, hay galle ma hoore ma, ko maa mbaɗa heɓa toon dépense. Saŋo kono dépense o ɲanta meŋ ke la. Hay hitaande dépense fof ko watte hitaande piiw. Wo bee hayma la ɲanta kunna meŋ kono. Aya, ɓe jooɗoto ɓe laara hoɗum ɗum heƴata. I si a je n si wolu safee, n si wolu ke wo saŋo kono. Aya, ɗum winnde ɓaŋe tan hitaande ko ɗum ɗo watte. Bari i ye a loŋ ŋa a fo ali ye ka a fo nte maŋ ke politicien o ti. Kono aɗa anndi mbo haalni on kanko wonaa politiciennaajo. Politicien o sanji 20 ɲaato meŋ be ke la a te ka wo le. Ay, politiciennaajo, si Allah hokkii ma on, ko ɓe watta duuɓi 20, duuɓi 30 ɓaawo, ko ɗum ɓe haalanta on hannde. Bari wo le ye a kinna nte niŋ politicien o falinta, ali ye a je le niŋ ŋa kuu wo kuu fo doroŋ, a buka mee baake to ali si a je. Ayi, kanko wonaa politicien, kanko e ɓen ɓe seedi. Kala ko accani en haalande, heewi yontere walla lewru, lebbi ɗiɗi, aya ɗum fuɗɗee. Wo la nte la dépense o ɲiŋ ka taama wo ɲaa le. Oya kanko dépense makko ko nii mo naɓirta. Bari n be ali bee tentu la baake. Oya onon fof, mboɗo mana on, mboɗo yetta on kala garɗo ɗo. Ali ye naa meŋ ke jaŋ. Argol mooɗon ɗo. Inchallah, n na ndoomaa bi jaŋ. Oya miñiraaɓe makko ɗiɗo. Jaloolu niŋ moo doolu meŋ ye a loŋ ko ɲanta paasoolu dii la. Oya jaliiɓe woɓɓe ɓe anana ɓe fotama okkede paas. Ali be wolu bee la kuwo topatoo la. Oya mbo toppito kulle mooɗon. Bari janniŋ wo ŋa sali n si kontoŋ. Kono ɗo e on tuma juulen mbottoɗen. N na wo doomaa be muru la naa. On tuma miñiraawo makko ara ɗo, mo régla onon paasiiji mooɗon ɗi. His Excellency President Adama Barrow gaaral na kàddu Mankamang Kunda. Tey Bansang community ñoo ñëw, wane woon seen bugga-bugga ci His Excellency President Adama Barrow. Bansang community ñoo ñëw, wane woon seen kontaante ci His Excellency President Adama Barrow. Bansang business tycoon si ñoo ñëwoon tey, wane seen bugga-bugga ci His Excellency President Adama Barrow. Tey kontaan nañ. Tey lii moo fi ne. Tey kontaante bii moo fi ne. Kilifa Bansang yëpp ñu ngi fi. 18 October 2023, His Excellency President Adama Barrow, Mankamang Kunda again. Tey Bansang business tycoon si ñoo ñëw seet si His Excellency President Adama Barrow. Bansang businessman. Yaa ngi am Ibou Sarr, yaa ngi am Aliou Seck, yaa ngi am Alhaji Momad Saliou, yaa ngi am Mutar, yaa ngi am ñoom Bass Ndiaye, yaa ngi am kilifa Bansang yi nga xam ne yëpp ñoo nekk di def business tey ñoo ñëw nuyu si His Excellency President Adama Barrow, Mankamang Kunda. Eyo, ɗum wiyo mbo salmini kafo fof kala garɗo ɗo. N b'a yitandi His Excellency la. Oyo mbo holla His Excellency. Community jamaa le benta jaŋ bii. Oyo ko community heewɓe ari ɗo hannde kam. Ɲiŋ bee pour ka futa a ma ka a kontoŋ. Ɓe fof ko addi ɓe tan, ɓe yettana ma, ɓe salmina ma. A niŋ a la dookuu kendolu meŋ fanaŋ a ye a ke, i ye a fo a ye. E aye liggeeji ma moƴƴi ko mbaɗanɗa minen ko ɓe kaalana ma ɗin kala. Wolu kono jaŋ. E nder ɗum noon. Seeku Jaabi niŋ a la business community meŋ bota CRR, wolu bee bi jaŋ ne. Seeku Jaabi ɗiɗo, kanko business maɓɓe iwruɓe CRR, ɗum woni Fuladu ɓe ɗi ga. Itolu fanaŋ na be moolu soto la diyaamulaalu kono mennu ɲanta naa la pour ka diyaamu. Ɓen kala heɓa e nder mumen leɓooɓe ɓe ngara ɓe leɓa. Niŋ wo bota jee to. Si ɗum yawti. Soto Koy fanaŋ bi jaŋ ne. Soto Koynaaɓe kala ɗiɗo. Wolu fanaŋ niŋ i la diyaamu laa la. Ɓen kala ɗi wonde leɓɓo maɓɓe ɓe. Na borderline fanaŋ be jaŋ ne. Borderline kala ɗi ɗo. Dasilame fanaŋ be jaŋ ne. Dasilame kala ɗi ɗo. Sumakunda be jaŋ ne. Sumakunda ɗi ɗo. Kosemari fanaŋ be jaŋ ne. Kosemari kala ɗi ɗo. Ñamina East fanaŋ be jaŋ ne. Ñamina East kala ɗi ɗo. Dobankunda fanaŋ be jaŋ ne. Dobankunda kala ɗi ɗo. Aniŋ Ñaani Pajang. Ñaani Pajang na, Ñaani Pajang kala ɗi ɗo. Pajang fanaŋ be jaŋ ne. Pajang kala ɓe ɗi ɗo Ñaani. So ñiŋ lom community ti. Ko ɓe woni community naaɓe. Fatakonkol fanaŋ be jaŋ ne. Fatako kala ɗi ɗo. Ñiŋ lom moolu ti melu ye a loŋ bii Fatako. Ko ɓe woni yimɓe ɓe ngannduɗaa ma ɓe ara ɓe yiida e ma hannde. N be moolu daani la. Moɗi ñaago ɓe yimɓe fof. Naata kuma lal ñiŋ naata. Si woni leɓɓo ɓe ngari. Meŋ faŋ mu kuwo ñiŋ kuŋo ti. Ko woni haala ka tigi tigi hoore nde. Ŋa naa wo to. Joomum fuɗɗora ɗon tan. Miniti 2, miniti 3 doroŋ. Miniti 2, 3 tan. I fanaŋ si doo fo. An kala luɓa goɗɗo ɓaawo leɓɓo ɓe ɗi keewi, time alaa. Inchallah, bisimilla. O yo bisimilla. Wo to wolu kono. He nder ɓen noon. Muŋ ye a loŋ ko wo le mu Seeku Jaabi niŋ a la moolu. Ko ɗum woni Seeku Jaabi kanko yimɓe makko ɓe. N si siloo dii Aliou Sekka la. Aliou Sekka, OK, laawol. Wo si naa pour ka kumakaŋo ñiŋ. On kala ara on tuma jaabo haalaaji ɗi. Aliou Sekka ko a be president kontoŋ na, His Excellency Adama Barrow. A niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la ministaalu. A ko itolu bota Bansaŋ le. Ñu ñëw pour nuyu ko. I naata pour ka a kontoŋ. Siyaare ko. Ka a ziyaar fanaŋ. Gërëm ko. Ka a tentu. Ci liggéey yu baax yi muy def. Dookuu kendoo meŋ a be a ke kaŋ bankoo kaŋ. Ak réew mi ci boppam dal gi mu am. Aniŋ tenkuŋo meŋ be bankoo kaŋ. Ñu ngi nekk pour nuyu ko ci pour loolu. A ko i naata pour ka a kontoŋ wo kaŋ. Waaye ñun itam, ñun businessman yi, ñun itam. A ko itolu fanaŋ, itolu businessmanoolu. Ñun itam dañ am ay problèmes yoo xam ne ñu ngi jànkoo ak moom. A ko i fanalu ye koleyaa kuwolu doolu soto ne i niŋ mennu be ñoo kono. First, first, first. A ko foloo foloo. Bansang. A ko Bansaŋ. Dafa mel ne amul sécurité. A ko a ka munta ko a maŋ security soto. Ndax bët bu set a set. A ko kaatuŋ Ala la luŋ wo luŋ. Sàcc dana am ci biir dëkk bi. Suuñaaroolu si ke saatewo kono. Léegi bëccëg sax dañ ko cee boole. A ko saayiŋ tilibuloo faŋ i ka a bula jee le. Dangaa dem ci kër. A ko i si taa koridaa kono. Góor ak mag. Dindiŋ keebaa. Yépp dañuy sàcc seen mobile benn guddi. I si i bee la mobileoo suuñaa suuta kiliŋ. Man maa ngi dend ak borom kër goo xam ne sax biig si guddi. A ko ate niŋ suutiyoo doo be ñoo bala faŋ kunuŋ suutoo. Mi ngi am liggéeykat. A ko i ye dookuulaa soto. Moom, ñi fa dëkk ak ñi fa dëkk yépp lañ sàcc seen mobile. A ko mennu bi jee baŋ aniŋ mennu te wo suwo kono baŋ, i ye i bee le la mobileolu suuñaa. Te itam ñun commerçant yi. A ko nduŋ fanaŋ itolu businessmanoolu. Am nañ métti métti ci boori income tax. A ko i ye koleyaa kuwolu doolu soto income tax la karoo la. Ndax income tax li ñu dee teg. A ko i ka tax. Attan. A ko i buka a noo. Te dañ ko dee defee doole lool. A ko nduŋ i ka a niŋ sembe baa le tilii la. Dañ ko dee defee doole lool. A ko i ka a niŋ sembe baa le hitii la. Ndax man am na yoon bu nga xam ne. A ko kaatu ate sila doo sotonta. Ñu ngi ma tëral Dakar hôpital CTO. A ko i ye a landi nuŋ Dakar opitaaloo to i ka a fo meŋ CTO. Ñu ñëw suma gannaaw fekk samay gune. A ko i naata a kooma, i ye a la dindiŋolu le tara jee. Man fay naa income tax ba pare de. A ko a ye a la taxoolu joo le fo ka pare. Waaye ñu ne man dama war a dolli. A ko bari i ko ate ñanta a lafaa la le. Sama doom yi ne ko dem leen ba suma baay ñëw. A ko a diŋolu ko i ye ko ali taa fo niŋ n faa naata. Te man fi ma tëdd, hôpital CTO Dakar. A ko ate be nuŋ laariŋ daamiŋ opitaaloo to Dakar. Wax naa ak ñoom ne leen muñal leen ma ba ma wàcc. A ko a ko i ye ko ali ye n fuɲe fo ŋa bo jaŋ. Ñu ne duñ ko def. A ko i ye ko i te wo ke la. Ñu wax gune yi ñu génn ñu tëj bitig bi. I naata a fo dindiŋolu ye ali funti, ali ye bitikoo soroŋ. Gune yi génnuñ. Dindiŋolu maŋ funti. Waaye dañ tëj bitig bi. Bari i ye bitikoo soroŋ. Ak gune yi. Dindiŋolu be bitikoo kono, i ye bitikoo soroŋ i ti. Su courant maasoon, gune yi dañ doon dee. A ko niŋ kuraŋo maasita nuŋ, Ala kana a ke, dindiŋolu be faa la. Loolu yëpp maa ngi ko yëgal kilifa gi, mi ngi am ci liggéey income tax. A ko a be ñiŋ bee kalamutandi la president la, ka a fo ko mennu be maraliŋ taxoo bundaa la. Ñu ngi ñaan. I be daani la. Moom ki nga xam ne. Ate meŋ ye a loŋ ko. Moom la Yàlla dénk réew mi. Ala ye bankoo karafa ate le ma. Moo nekk suñ président. Ate meŋ mu n na president ti. Suñ amee soxla moom lañ ko war a jooy. Niŋ ŋa suuloolu soto n ka a kumbo ate le. Ñun ñu, suma kàddu gi kàddu jula Bansang yëpp la. A ko a la kumakaŋo mu Bansaŋ juloolu bee le naŋo ti. Ñu ngi koy jooy pour loolu. A ko i be wo to kumboo la a ye. Bu loolu paasee. A ko niŋ jee tambita. Ñu ngi koy ñaan. I be a daani la. Bansang. Bansaŋ. Amuñu ndox bu baax. I maŋ jii kende soto. Dama fàtte. A ko a ñinata. Waaye bëggoon naa dem. Niŋ wo te a lafita nuŋ ka jiyo ke buusoo kono ka a naati. Ndox ma man la koy sangoo. A ko jiyo ñiŋ ite kuu noo la a la. Mënuma cee fóot. I te kuuru ke noo la. Mun la cee def dara. I te feŋ ke noo la. Te bu bill ñëwee. A ko niŋ biloo naata duŋ. Dangaa foog ne Bansang ñoo fi gën a baax ndox ci Gambia. I ka a miira Bansaŋ ne la jiyoo beteyaata Gambia bee ti. Bu loolu paasee. A ko niŋ woto tambita. Jamono biñ tollu. A ko m be temboo meŋ to. Nit ñi wéruñ. A ko moolu maŋ kendeyaa. Koo gis muy dem. I ye moo wo moo je taa la. Mi ngi amee problème. Feŋ, problemoo be a jaatoo to. Feebar. Kuuraŋo be a to. Lopitaan amul garab. Lopitaanoo meŋ be Bansaŋ boori ti jee. Amul docteur. A ko docteur ti jee. Lopitaan. Lopitaanoo. Nurse yi ñooy wax ne ñu ngi fa. A ko i ka a fo noosoolu mennu bi jee. Soo ñëwee ne ñu daal bindal kayit. Niŋ i futata i ye kayitoo safee. Soo leen waxee sa tur. Niŋ i ye i too fo i ye. Ñeneen yi. Doolu be a kono. Dañoo téléphone ci biti. I ka telefonoo ke banta le. Turu nangam. Ko too kaari. Turu diw. Moo kaari too. Naka lañ koy bindee? I ka a safee ɲaadii? Kooku mën naa bind garab. A ko fo wo si boori safee noo baŋ? Loolu yëpp mi ngi am biir Bansang. A ko wo bee be soto kaŋ Bansaŋ. Bansang. A ko Bansaŋ. Ñu ngee ñaan. I be daaniroo ke la. Ñun gune Bansang yi ñëw fii yëpp. Itolu Bansaŋ businessmanoolu mennu bee naata jaŋ. Amul kenn ku juddoo Bansang. A ko moo te i kono meŋ wuluuta Bansaŋ. Ñu ngi juddoo ci kaw gi. I bee wuluuta ɲiŋ santoolu le to. Waaye amuñu yoon. A ko bari i maŋ sila soto. Amuñu benn yoon. A ko siloo wo te i bulu. Ñu ngi koy ñaan moom ki nga xam ne tey Yàlla moom la ko dénk doole. I be a daani la ate meŋ bii Ala ye semboo karafa ate le la. Mu dimbale ñu. A ye i maakoyi. Suñ demee ci lim soxla. Niŋ i taata fanaŋ na suula feŋo to, i fanalu be a maakoyi la. Insha Allahu. Insha Allahu. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Kàddu yi la gaaral Mankamang Kunda ci kanam His Excellency President. Aliou Seck, a jaaraama, haalaaji maa ɗi moƴƴi. Dégg nañ sa kàddu. Mo nani haalaaji maa ɗi fof. Bu soobee Yàlla. Si woni weli Allah. His Excellency bu ñëwee. Si woni le Amiru o ari. Lu mu war. Ko mbo watta ko. Ak lu mu fas yéene. Ko mbo Ak lu mu fas yéene si askan bi dana ko àggale. On tuma ko mbo haalta, ko mbo eɓɓi, ko mbo haalna onon ɗum, si Allah jaɓi. Suñ jógee ko ni mbota woto. Ɓe yo si ɗo yawti. N sita Mamadou Saliou Diallo to. Mamadou Saliou Diallo. ثم الصلاة والسلام على النبي. A ko Ala Taala tento kola, aniŋ kiilaa wo kola. Haray min salmini Président Barrow. A ko a be Président Barrow kontonna. Ɗum woni businessman ɓe waɗoɓe, wonɓe Bansang. A ko wo le keta businessmanolu ti minnu be Bansang. E hiwro Barrow. I be Président Ba kontonna. E yimɓe makko ɓen fof. Aniŋ a la moolu bee. Militaire on e ministaaji makko fof. Aniŋ militairolu ka taa ministaalu, i be ali bee kontonna. Haray meɗen tori Allahu subhanahu wa taala. Ate be Ala Taala fanaŋ daani la. Yo Allah on ɓeydu jam. Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi. E laamu makko. A la mansakundaa kono. Gooto kala heɓa nafoore e laamu makko. Moo wo moo i si i la nafaa soto mansakundaa. Haray menen Bansang. Itelu Bansankoolu. Meɗen weltani Barrow moƴƴa. Président Barrow, itelu kontanta a la kuwo la baake. E sahaaji goo. A ko niŋ i ye a je. Hari courant on ko wattuuji wattuuji. A ko wo tumoo courant ɲiŋ waati niŋ waati loŋ. Kono gila Barrow ari. Bari kabiriŋ Président Barrow naata. Hari ko 24 hours. 24 hours courant bi naa. A ko Bansang siloo ɲiŋ. Nder laawol ngol. Siloo ɲiŋ meŋ be kono to. Hari otooje taxi fof eggi yehi Basse. Wo tumoo motoolu minnu bi jaŋ, taxioolu bee wutata ka taa Basse. Gila Barrow ari. Bari kabiriŋ Président Barrow naata. O waɗi laawol ngol goudron. A ye Bansang siloo ɲiŋ, a ye goudron ke jee. Meɗen weltani mo ɗum moƴƴa. Woto i kontanta i la kee Barrow la baake. Meɗen du'o ɗum moƴƴa. Anduŋ i be duwaa la fanaŋ. Kono no toon kadi piiji haa jooni. Bari hani saayiŋ feŋ dantaŋ bi jee. Ko men toroto yo ɓe wallitu men. I be a daani la miŋ na, a si i maakoyi. Senngo businessman. Muŋ keta businessmanolu la karoo ti. Meɗen sonji moƴƴa. Itelu le bataa kuwo soto domandiŋ. E wujjugol. A ko suuɲaaroo. Ɓe wujjay men moƴƴa. I ka i suuɲaa le doroŋ waati wo waati. Banque alaa Bansang. A ko banque te Bansang. Wonaa GT Bank, wonaa Trust Bank, wonaa Eco Bank. A maŋ ke GT Bank, a maŋ ke Trust Bank, a maŋ ke Eco Bank. Kala yeeyuɗo, mbuuɗi ɗin ko ka place accata. A ko moo wo moo niŋ i ye waafiroo ke doroŋ i ka a ke le place to. Sa acci toon tun sukaaɓe no arde pusa jemma ƴetta. Aduŋ niŋ i ye a tu i la place to suutoo, dindiŋolu si naa sii jee ka taa i la kodoo suuɲaa. Men yehi ka commissionnaire, men wowlani ɓe, men wi ɓen tori ɓe ballol pour ɓe waɗa men patrouille. I taata commissionaire ka i daani, ka a fo i ye i daani pour maakoyiroo la suutoo moolu si ka patrol jee. Ɓe wi ɓe waawi wonde kono gasoil ɓe alaa ko ɓe jenndira jemma. Wolu ko i ko n si a ke noo bari gasoil te ntelu bulu suutoo, n be kara a maakoyi le muŋ ka pétrole ke. Meɗen tori Barrow. Woto Président Barrow daani la. Yo ɓe wallu men ngol senngo. Ali si i maakoyi wo bundaa la. E ka cuuɗi. Suwolu kono. Men hisa. I maŋ kana jee. A waaloto ka cuuɗi, paykoy koy ara naata ƴetta téléphoneji e mbuuɗi kala ko. I ka tara laariŋ i la buŋ faŋ kono, moolu si naa i si duŋ jee, i si i la kodoo suuɲaa, i si mobile taa. Wonaa ka cuuɗi men hisi, wonaa ka placeji. A ka munta i maŋ dahaa soto suwo kono, i maŋ a soto i la placeolu fanalu to. Hara meɗen tori Président Barrow. Woto Président Barrow be i daani la. Ɓe wallito men e ngol senngo. I si i maakoyi wo bundaa to. Men heɓa polisaaɓe waɗooɓe patrouille jemma. I si polisolu soto minnu ye a loŋ suutoo i si kara muru muru. Ɓe walla men, men heɓa banqueji e saare nde. Yimɓe haqiiqi a nattina e banque fof. I si a je, i si moo waafi kabiriŋ somandaa fo wuraaroo, i si a ke banque, i si dahaa. Si ɗum ɗon feƴƴi. Niŋ wo fanaŋ tambita. Fii courant on. Muŋ keta kuraŋo la karoo ti. No weltii moƴƴa. Moolu kontaanita jee baake. Cash Power o kadi no yaawi hape. Bari Cash Power fanaŋ a tariyaata baake le. Sa waɗi ko ɗum yaara nan ni. A ko niŋ i ye domandiŋ ke jee doroŋ a si baŋ joona. Donc fof ko kamɓe jogii. Wo bee a be itelu le bulu. En torii yo ɓe wallito min. A be ali daali la maakoyiroo la hani saayiŋ. So ɗum ɗon feƴƴi. Niŋ wo fanaŋ tambita. E nder Bansang. Bansang fanaŋ. Ka wiyetee Darou Salam. I ka a fo Bansang daamiŋ Darou Salam. Dale 1000 people no hoɗi toon. Moo 1000 niŋ feŋ bi jee. Kono courant alaa, ndiyam alaa. Bari kuraŋo to maafaŋo la jiyo maŋ futa jee. Bansang saare nden. Bansang saatewo kono. Alhamdulillah, ndiyam no woodi. Alhamdulillah, jiyo be wo to. Kono ɗam laaɓaa. Bari wo fanaŋ maŋ seneyaa. Ɗam wuppirtaake. I te kuuru ke noo la. Ɗam lootirtaake. Ɗam defirtaake. I te tabiroo ke noo la, i te kuuru ke noo la. Borehole o woni yoosude ɗum ɗon. A ko boholoo de be ka wo le fenke. Haray meɗen torii ɗum ɗon ballal. I be i daani la deemaaroo la. Si ɗum ɗon feƴƴi. Niŋ wo fanaŋ tambita. E fii impôt taxe. Pour income tax ɲiŋ. Hiɗen anndi leydi ndin ko impôt taxe. Moo bee ye a loŋ ne bankoo ɲiŋ income tax loŋ. Yoɓugol ngol, miɗo tawaa e yoɓugol ngol. A ko jooroo ɲaa faŋo daa be wo kaŋ ka jooroo ke le. Président Barrow men hawri ka hôtel oya tuma to men hiwrondiri to. A ko Président Barrow ne, i niŋ i benta hôtel to jooroo dulaa aniŋ i kaccaata. Min haa han mi yeddondiraali impôt taxe mi yoɓa. Hani saayiŋ niŋ income tax a niŋ moo maŋ ɲoo saba ka a joo le. Kono sometimes no ɓe ardanta men non. Bari waati doo bi jee i ka naa i kaŋ ɲaamiŋ. Haray ɓe hawdi e doole. Wo tuma i niŋ semboo ka naa. Ɓe hawja kadi. I si hawju fanaŋ. Jonnata on tigi espace fii haa o ndaara o yoɓa ko o haani yoɓude. I buka waatoo dii la pour que hawjindiroo ye a joo doroŋ. Hari kadi men yoɓataa store. Wo tuma i buka store fanaŋ joo. Hari ko boutique ka wonɗaa ɗon yoɓataa. Wo tuma bitikoo i be daamiŋ i ka wo le joo. Jooni non ɗum ɗo fof men yoɓa. Saayiŋ ɲiŋ doolu bee i ka i bee joo le. Haray meɗen torii ɗum kadi ballal. I be daani la deemaaroo la fanaŋ to. Awa, haray si ɗum ɗon feƴƴi. Niŋ wo fanaŋ tambita. Senngo labutaane o. Muŋ keta lepitaanoo la karoo ti. Lekkeele alaa toon. A ko boori te jee. Mi naɓi paykun a wonaali yontere. A ye a dimmaa samba a maŋ lookuŋ sii. Ɓe winndani mo ko Biko e paracétamol. I ye miŋ safee a ye Biko aniŋ paracétamol. Mi yehi ka pharmacie labutaane hay fus men heɓaali. I taata pharmacie wo to lepitaanoo to i maŋ feŋ tara jee. Pharmacie saare to men soodoyi. Pharmacie be saatewo kono a ka munta booroolu be wolu le to. Haray meɗen wakkili ɓe ɗum ɗo yo ɓe wallito men. I be daani la i si i maakoyi wo fanaŋ to. Haray meɗen weltanii ɓe moƴƴa. Kasama. O ye a jaaraama Malaŋ Kasama. Niŋ n bota wo to. Si ɗo yawti. Komeŋ diyaamoo be tariyaa kaŋ ɲaameŋ, Malaŋ be a ke kaŋ ɲaameŋ. Comme ça, Malaŋ no yawirni hala ka, torama goto ko yawna sila. Niŋ i bee ye a tariyandi wo ɲaa. Soran bo o ɲawni non tan. Then n sawnta doolu la, n si doolu kundi noo. Ayya, woɓɓe taɗɗama kono ɓe waawi artaneede. Saayiŋ n be taa Sumakunda. Jaw ko Sumakunda. Suluwoliya. N be Musa Dahaba kili. Musa Dahaba, Sumakunda. Alkalo. Alkalo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sumakunda Jarga o wiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Feŋ feŋ naata jaŋ. O yo kala garɗo ɗo. Ŋa a loŋ ko wolu dankeneyaata Ala la le ka a fo ko Ala la baaroo. O yo mboɗi anndi kala arɗo ɗo joomum ɗi felliti ɗi gumi Allah, golle Allah ɗe kala. Misilimoo ɲanta bula la wo le nooma. O yo kala wonɗo juulɗo, a foti gumde, fellita golle Allah, ngabboɗa ɗum. Because ɲiŋ. O yo o président Barrow. Allahu taala subhanahu wa taala wo le ye a sindi. O yo ko Allah de bajjo seniiɗo ko on suɓi ɗum, joɗɗini ɗum, okki ɗum enen. A naata sunteli misilimoolu la. Allah waɗino huunde fof ɗi waɗi sababu, hawri e ɗum sababu makko waɗi enen julɓe ɓe kala. Anduŋ ŋa ɲiŋ loŋ a kaaɲaama dimmaa. O yo mboɗi anndi oɗo waɗugol ɗo moƴƴi. A fo a ɲaama dimmaa. Haa haalugol kala ko moƴƴi. A taa a ɲaama dimmaa. Ya waɗa ko moƴƴi. Wo te fili la duniyaa ko. O yo ɗum majjata e aduna de. A naata a la kordaaloo Sabari konkoo to. Waɗi noon mbo jogi galle, alaa ɗo mbo waɗi ɗum perlel wiyeteeɗo Sabari, ko ɗon mbo waɗi ɗum woni galle muñooɓe, ko ɗon mbo darni hoɗu makko o. Ɲiŋ. O yo o président Barrow. Moo sonta moo maŋ soŋ, Ala sotota le fonto. O yo neɗɗo jaɓi yo, a jaɓaani yo, kono Allah kam ɗi woodi. Yo niŋ Ala duŋ ye baaroo meŋ ke a la hadamadiŋoyaa ko, misilimoolu ŋa bula a nooma. O yo si woni Allah noon suɓi ma, gollanii ma an ka julɗo, gollanii ma golle moƴƴe haa pari, o yo onon julɓe ngabboɗe ɗum. Yo bari duniyaa si ke ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye tiyoo sene i ye a fee, fuufulewolu ka taa le. O yo aduna noon kala sa a laari a laatiniima, aduna no waawi wonde fof, haa enen remooɓe gerte, sa remi gerte haa pari, sa wesi, sattuɗi ɗi ngona toon, fuufule o kala heen ma henndu naɓa goɗɗi tan. Billahi wallahi, i la ɲoo fewo ɲiiɲaata ɲaa wo ɲaa, niŋ pasi looroo funtita. Ngawri ma ndi kala ko ɓuri waawi moƴƴude, minen ko min wiyata sillo, si ɗi yalti ko ngesa to siilo. Janniŋ i bee be bo la, niŋ i la dindiŋo ye a fayi, taa la faatewo to, i ka a fo a ye fele ɲoo juu bete faa. A yaani si woni ɓiɗɗo ma soppi o ngawri ndi tan, a lappa ɗo mbiyaɗa a wari ɗo ngawri moƴƴiri. Wo ye a tara niŋ ɲoolu bee funtita ɲoo la, a te ka ke hani kunoolu buka lafa. O yo mo nganndanɗaa ma hay so kanko e gawri ndi fof yaade, wona dow tan kono hay colli ɗi yitta kanko ɓaawo ɓe memata mo bon. Woto hadamadiŋo meŋ ye i faŋ loŋ, i kana i faŋ ke wo moolu ti. Nden kala tagaaɗo annduɗo hoore mum, a fotaani waɗde hoore ma heɓe yimɓe sifa. Kono ŋa bula Ala la baaroo nooma. Mboɗo ñaagi on, jaɓoɗen hoddere Allah, ngabboɗen hoddirore Allah. A fele jaŋ na ndimmaaloo fayda a ko moo siyaata, n ko nte sawoo niŋ diinoo jaŋ bee ɲanta ke la hadamadiŋo. O wi o kanko de ɓiɗɗo makko haali ɗo, o wi o yimɓe no heewi haa ɓurti de. Kanko sago makko wota yimɓe ɓuranno ni kadi. Ntelu be wo le nooma. O wi o minen de ko ɗum min faalaa. Bii bantabaa fula le be duniyaa. O wi o hannde aduna ɗo ko bantaaji ɗiɗi tan woodi. Ibuliisa la bantabaa, hadamadiŋolu ka tiiɲaa jee luŋ wo luŋ. Bantaba Ibuliisa no woodi, ko tagaaɓe tan ñallata toon. Rasuulu la bantabaa sallallahu taala alayhi wa sallam, hadamadiŋolu le be tiiɲaa kaŋ wo to luŋ wo luŋ. Rasuulu kala no jogii bantaba, on kala ko yimɓe tan ñallata toon ñande wo ñande. So niŋ ite kaburoo kono le, i ye Ala loŋ, ite ɲanta tiiɲaa la miŋ to. Si an na anndi ɓerɗe, aɗa anndi Allah, aɗa anndi gaburu kala, an ko hoto fotɗa ñallude nden? I be tiiɲaa la Rasuulu la bantabaa. Nden Nelaaɗo Allah on banta makko, an annduɗo Allah, an ko toon fotɗa ñallude. Woto kooni hadamadiŋolu, ali ŋa soŋ Ala ma. O wi o mboɗo ñaagii en, jaɓen hoddiroole Allah. Niŋ i jututa ɲiŋ na, i maŋ jutu ɲiŋ na, i maŋ ɲiŋ neŋ, i maŋ bula a la, i be bula kaŋ Ala le la. O wi o kala yawiiɗo o, wonaa o président Barrow yawiɗaa, wonaa o yennuɗaa, an ko Allah haɓataa, ko Allah yennuɗaa. Wo le ye a tinna hani Jimara jaŋ, ŋa yoofiiroo ke ɲaamiŋ, a munta yirikunto fanjanoo la, a siyaata Jimara jaŋ. O wi o ɗe wayno hay Jimara ɗo, kanko laariima, laatiniima, ɗe wayno leggal, kuntal leggal, ɓe cumnay koye maɓɓe, ɗum ɓuri heewde ɗo. Ɗum ɓuri heewde ɗo. Teesimi, niŋ ŋa m bula wolu fee. Si wonii enen en tewtii maɓɓe noon kadi. Tiɲaaroo keta. Aya, yakkanto waɗat. Ali he katu kumoo maŋ ɲaŋ na jamfa la. O wi o ngaccu hakke haala ka fotaani woɗɗude. Kuu kiliŋ wo mun. O wi o hannde kala kay en kala Sumakunda. Ala ye n niiboo Arabi school meŋ na. Arabi school mo Allah yeɗi ɓe toon. Haa, aduŋ dindiŋo niŋ i faamaa taata dulaa to, niŋ i ye i buutee doroŋ, niŋ i naata i ka a fo le baa. Haa, cukayel noon si woni a yahii dulaa ɓe lappii ma tan, sa ari ko maa jantoɗaa bamma de. Awa ntelu baabaa fele, m be n dantee la ye. Kayen kala o woni bam maɓɓe président Barrow, maa ɓe janto mbo. N kotoo maa fele, m be n dantee la ye. Kaw woni koto maɓɓe, maa ɓe janto mbo. N doo maa fele, m be n dantee la ye. Ko miñiraaɓe maɓɓe kadi, maa ɓe janto mbo. Arabi school moo loŋ barindiŋo loŋ, a ye a loo n ye bari n maŋ sponsoring soto. Arabi school ko baadiraaɓe maɓɓe darani ɓe ɗon haa pari, kono ɓe heɓaani sponsor. N na karambuŋ to dindiŋolu naata aniŋ n na ustaasoo a fele jaŋ. Ɓe jannginooɓe toon ɓe, ustaasoo e taalibaaɓe ɓe fof no ari hiɓe ɗo. Naatoo buuɲaa yita a la Ala kaŋ kiilaa. Ɓe ari ɓe teddina mo ɗon, ɓe holli mo teddungal. N fanaŋ ŋa wo soto jee. Kayen kala ɓe keɓii ɗum toon. Yoo, musoolu fanaŋ nu. O wi o rewɓe kadi. Fo n si a dantee a ye. Ko maa wo jantana ma ɗon seeɗa tan. N na musoolu ɲoo tuuraŋ masiŋo. O wi o rewɓe unugol masiŋ. M be wo daani la a bulu Ala kaŋ kiilaa. Ɓe ñaagiima ɗum, koolaa Allah e Nelaaɗo, ɓe ñaagiima unugol masiŋ. Kaatu niŋ n lafita tuuroo la. Si woni ɓe faalaama unde ngawri. Niŋ n maŋ naa Njuumuŋ ka naa Mankamaŋ o Julangel. Ko Njuumuŋ arta walla Mankamaŋ si naa ɗo ɓe yaha haa Julangel. Yoo, wo duŋ, jumaa le be ntelu ɲaafita la? Si woni kay hiɓe wulla, hombo fota fittude gonɗi maɓɓe. Wo le mu a ke a ɲaamadiŋ maa ti. Ɗum woni waɗugol no moƴƴi président Barrow. A fo a ɲaamadiŋ maa ti. Haalugol ko moƴƴi tan ko président Barrow waawi ɗum. Yoo, siloo fanaŋ. O wi o laawol ngol kadi. Niŋ i ye a je ntelu buka suubaŋ jaŋ ŋa fanikee jaŋ. Sa yii kay ɓe ñallata ga, ɓe waala ga haa weeta kala. A ye siloo ɲiŋ taamanseerindiŋo je le. O wi o laawol ngol kala mbo yii taamanseeri o seeɗa. Anduŋ ate koolaa moo te ntelu ɲaafita. Haa hannde si wonaa président Barrow, alaa waawɗo gollude ngol laawol de. Wo fuufulewolu meŋ ke fee ka taa, wolu te ntelu maakoyi. O wi o ɗee gefe weseteeɗi fuufuleeji jahooji ɗi ɓe waawataa gollude ga hay huunde. Wolu te. O wi o ɓe waawataa gollude ga hay huunde. Awa, n na karafoo be a bulu. Kawla Allah ɓe halfino président Barrow. Courant fanaŋ. O wi o courant kadi. Nta kudaŋ. Ma jox la loxo. A ye buloo dii i la. Nga laaj ma noo tudd. I ye a ɲininkaa too duŋ. Ma ne la Alaaji Abdou Seck. A ko i ye Alaaji Abdou Seck. Nga laaj ma foo dëkk. A ko i ye ko i bota miŋ? Ma ne la Pathé Sam. A ko i ye Pathé Sam. Nga ne ma, ah, Pathé Sam de, dëkk la boo xam ne suma xol la nekk, waaye nag woteelu leen ma, suma first wote. A ko i ye ko Pathé Sam de mu saatewo le ti meŋ ye a loŋ ko ŋa a kanu baake, a be n jusoo le to, bari n karte fayi tambilaa de, ali maŋ kartoo fayi n ɲe. Keroog dama rus lool. A ko wo luŋ a maluta baake. Waaye tey nag siggi naa. A ko bari bii maloo bota a kaŋ ne, a ye a kuŋ wulindi. Di la xamal ne la ñu rëccoon, loolu la ñu rëccu. A ko a be a hitandi la i la ko i nimisata meŋ na kunuŋ, i nimisata wo le la de. Ci président. A ko presidency. Député. Député. Councilor. Councilor. Chairman. Chairman. Yépp yaa ko win foofu. A ko ite le naata wo bee win jee. Te incha Allah kanam la jëm. A ko nduŋ incha Allah wo bi taa ɲaato le doroŋ. Maa ngi sant nag suñu député Dawda Jeng. A ko i la honorable o député o Dawda Jeng, a be a tentu la. Parce que biñ koy wooteel. A ko biriŋ i be kartoo fayi la a ye. Ñun ñoo doon ñoddi xale yi, nañ def nii, nañ def nii, nañ def nii, dana baax, dana baax. A ko itolu le ka fondinkewolu sabaa nuŋ ka a fo i ye ali ŋa a ke teŋ, ali ŋa a ke teŋ, a be beteyaa la le. Waaye léegi xale yi ñoo ñuy wax ne xëy ngeen ñi, yéen mag ñi, xëy ngeen ñi, yéen mag ñi, xëy ngeen ñi. A ko bari saayiŋ dindiŋolu le ka a fo i ye, alitelu keebaalu, ali ye n kuniŋ ne, alitelu keebaalu, ali ye n kuniŋ ne. Du guddi du bëccëg. A ko suutoo ti jee, tiloo ti jee. Mu ngi taxaw ci soxlaa Ñaamina East. A be looriŋ Ñaamina East la kuwo la. Ñu ngi jooytu nag suñu coono. A ko i la koleyaa kuwo, i be a kumboo la. Du caalit nag. A ko a maŋ ke kisaaloo ti de. Gaañi, ñu fàttali la ko rek. A ko ka i hakiloo bulandi loŋ. Xam nañ ne yaa ngi ci. A ko a ye a loŋ ko i be a to. Waaye foog rek ñu fàttali la. Bari fo doroŋ i si i hakiloo bulandi. Loolu moo ñu indi fii. A ko wo le ye i sii jaŋ bii. Yoon bi nga xam ne dafa bàyyeekoo Sinthiou Alhaji dem Pateh. A ko siloo meŋ bota Sinthiou Alhaji ka taa Pateh Sam, bari président ko a ye ŋa a loŋ. Dañ bëgg mu dem ba Baati Njool ba Dalaba. A ko i be lafi la a ye taa fo Baati Njool fo Dalaba. Ñu ngi la ko ñaan. A ko i be i daani la. Di la xamal ne Ñaamina East yépp ñu ngi sa gannaaw. I be a hitindi la. Moo nekk Kudang de. A ko wo le be Kudaŋ fanaŋ de. Doxu coono bu rëy moo fa nekk. A ko koleyaa kuu baa le bi jee. Te jamono bii ñu nekk ci time yi wéradi lool. A ko n be ɲiŋ jamaanoo duŋ meŋ to, ŋa a loŋ ko saasaa be siyaa. Ñu ngi sàkku sa ndimbal foofu. A ko i be hakiloo bulandi la ka i daani wo to le. Faro yi it. Faroolu fanaŋ. Ñu ngi sàkku ndimbal. I be hakiloo bulandi la ka i daani. Ndaxte noor bi ñu génn nii, ko bi dafa métti ci ñoom trop. Koboo koleyaata baake. Dafa am ñu rang ci tarakere ba far ñu tardé. Moolu ranta le fo. Jërëjëf, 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 jërëjëf. May ma tuuti rek ma laal jigéen ñi, parce que ñun ñëpp a ànd, délégation bi ñëpp a ànd. A ko i niŋ musoolu ye a so, a ye domandiŋ maa wolu fanaŋ. Waaw, mu ngi ñëw. Ok, compagnie, jigéen ñi ñu àndal ñu ngi sàkku ñu ne seen compagnie. A ko musoolu mennu i niŋ naata ɲoo la, i ko i la kompinoo. Dañ ci soxla ndimbal. I suulata maakoyiroo la. Ñu ne soxla nañ nga def ci sa loxo. A ko i bataata i ye i buloo ke. Maa ngi lay balu àq di balu àq képp ku fi nekk. Jërëjëf. Jërëjëf, Alhaji Abdou Secka. Yo, yo, Alhaji Abdou Secka, a jaaraama. A la kumoolu beteyaata. Yo, haalaaji maa ɗin ɓeyɗi. Bari a be kuma jamaa fo kaŋ jaŋ. O yo, a haali ɗo haalaaji keewɗi. Muŋ ye a loŋ ko président ye kuu jamaa le maakoyi. Mo nganndanɗaa ma ɗiɗo haajuuji keewɗi ko kaalɗaa ɗo, président Barrow maaki ɗon ko heewi. Aduŋ kuu jamaa fanaŋ bi jee a ye meŋ fo jaŋ to muŋ ye a loŋ a be wo dookuwo kaŋ ne. Te piiji keewɗi ko kaalɗaa ɗo, président Barrow kala ɗi golla ɗi. Mandinkoolu ka a fo meŋ na, i laa ye saatari laariŋ ne. Seɓɓe ko mbiyatno waalagol ɗi tawi mboddi ɗi waali. Bari Ala maa a kewo ɲiŋ soonoyaa la a buloo kono. Yo, waɗugol ngol ɗum yo Allah weeɓinan ɗum minen ɗum tan. A la kumoolu beteyaata. Yo, haalaaji maa ɗin ɓeyɗi no ɓeyɗi. Niŋ n bota wo to. Yo, si ɗum yawti. N si taa Dobankunndaa. Ɓe yaha Dobankunndaa. N si Fatou Mané kili. Fatou Mané. Muŋ ye a loŋ ko kalifa faŋ ye a be wo le to. Mo wiya kalifa o tigi ko ɗo wooda. Ala ye a ke diyaamoo maŋ futa a ma bii. Allah waɗi haala ka yottanani mo hannde. Kalifa, i si yanfa doroŋ. Kalifa, hamba jaafoɗaa, Fatou Mané ara. Inshallah. Mbo salmini on, innde mooɗon e yettoode mooɗon. Men ne président Barrow kontonna. Yo, président Barrow amen, mbo salmini ɗum. N b'a kontonna, ko n'a kontonna baake. Mbo salmina ɗum, innde mum e yettoode mum nde no bete. Président Barrow, n b'i tentu la, n b'i jayi la. Président Barrow, kayen de ɓeɗe njaarama, ɓeɗe manama. Ala ye mun fo, jon te bayi noo la wo la. O yo, Allah ko daali ko, tagaaɗo waawataa ɗum salaade. Ala ko mun be ke la fanaŋ, jon te tambi noo. Kala ko Allah hoddiri, hay tagaaɗo gooto waawaa ɗum yawtude. Président Barrow be i la dookuwo la baake, ɗum moo bee le ye a je a ɲaama fanaŋ. O yo, président Barrow, golle ɗe ko ngollata ko, aɗi waɗa ɗum no haaniri ni, te fof settiima, ɓeɗe yiya ɗum noon kala. Président Barrow, moolu be daani na suutoo niŋ tiloo, ntelu musoolu kayi. Niŋ i ye a je bii ntelu fanaŋ futata jaŋ, be condition ɲiŋ futandi. O yo, président Barrow, hannde jemma ñalawma yimɓe ɓe ñaago ma, kay rewɓe kala ɓeɗe tawa heen, so yimɓe kala ɓe ari ɗo ko condition addi ɓe. Niŋ i hakiloo be a kaŋ, ɲinɛn loota jaŋ ne ka diyaamu i ye ko président Barrow na gaadinoo la problème o kaŋ. O yo, meeɗi daraade ɗo, haali e gite ma wonde ma kayen kala ɓeɗe jogii problème gardien. Ntelu Dabankunda bii musoolu, ntelu ka dookuwo ke gaadinoo le. Kayen Dabankunda hannde koola Allah, doole maɓɓe fof, ligge maɓɓe ko gardien. Ntelu la dookuwo mu, wo le mu gaadinoo, bari ɲiŋ tili kandoo siita gaadinoo, n buka a paŋ noo because of niisoo niŋ beeyaŋ, n buka control. O yo, doole maɓɓe ɗe ko gardien, kono so woni haa ceeɗu ari, gardien maɓɓe o ko weeɗi o ko weeɗi, ɓe waawataa ɗum waɗde pamaara, ɗum woni beyɗi e nayi ɗi ɓe njakkat. Fulanjaŋo kotenke siloo. O yo, ɗimmel ngal kala laawol. Ka bo Bansaŋ ka taa fo Sara Sofi Ward. A koleyaata baake siloo bii. O yo, laawol maɓɓe Bansaŋ yaha haa Sara Sofi ɗoon. Laawol ngol no satti no bete, wonaa hay seeɗa. Kaatu every day n be siloo le kaŋ ka taa le ka naa. O yo, sabu na kanko ñande o ñande ko e o laawol woni mboɗo yaha ɗi ara. Ǹ ye a je m be a fo la seniŋ a ka tara ɲaa la musu konomaa, a maŋ futa Bansang, a banta siloo kaŋ because of siloo la kuwo kaŋ. O wi saayi koolaa Allah, saayi mboɗo haala ɗum, rowani mbo ina debbo cowiiɗo ɗi yaha yottaaki tan, ɓe, Allah ƴetti mbo e laawol. Bii niŋ i ye call ke suutoo, i ye Bansankoolu ko taxi ye naa wo koma, a te soŋ na, moo sareetoo le ye a samba, wo sareetoo maŋ a futandi Labankundaa musoo. O wi on jemma sa kooli taxi yo ar, moto waawataa yahde, ko sareet ƴetti mbo, tuma ɓe yottata Allah waɗi baawɗe makko. Woto ntelu musoolu meŋ be jiidoo la karoo la, a koleyaata ntelu ma baake. Nde kay rewɓe ɓe nganndanɗaa ma ɓe fenaani ɓeyngu ɗum ɓe satiri ɓe. A keta ɲaa wo ɲaa de. Kala no waawi waɗde. Siloo la koleyaa, wo be koleyaariŋ ntelu ma baake le. Laawol no satiri ɓe, kala no laawol ngol no satiri ɗum, satti senngo maɓɓe. President Barrow be dookuwo la baake, duŋ moo bee ye a loŋ ko i be dookuwo le la. Président Barrow aɗi golla, fof ɗi anndi noon ka gollo, aɗi golla. Dariiɗo wii ma président a gollaani, joomum heɓanii ma bakkatu parce que a golli. President Barrow, m be i tentu la, m be i jayi. Labankundaa naata jaŋ ne saŋo ŋa a fo i ye ko President Barrow, i si m maakoyi gaadinoo to. O wi ɓeɗe jaara Allah, ɓeɗe jaara ma, ɓeɗe mana ma, ɓe ngarno ga affaire gardien woni problème maɓɓe, ɓeɗe mbullana ma affaire gardien Dabankounda. Moo kiliŋ bi jee, a ye jaboo naati naŋ ka a naati President Barrow, n ko a diyaata nte le, bari a soto ɲaa te tara la. Goɗɗo addi ɗo basalle pour okka président Barrow, wiide min tigi miɗo faala, miɗo heɓi on hamme kono mi alaa no mi waɗiri. Duŋ n na kalifoo fanaŋ muŋ keta ali Mbemba ɲimmaa ti. Te kalifa maɓɓe. Baa bulu baake President Barrow. Ceerno mbo haali ɗo ko o woni Mbemba ɲimma kalifa maɓɓe to ceernaajo mawɗo. Kulle ma ɗi he muɗum no bete, min kala mi nani hito makko. Because President Barrow la baaroo, moolu ka a je Dabankundaa, a na siyaare niŋ a keta moolu ka President Barrow la baaroo je n na baaroo. O wi président Barrow, o seede haala makko ka, hay so ko siyaare waɗi Dabankounda, golle ko ngollata toon ko, ɓe cettima ɗum, ɓe njiya ɗum. Fanaŋ be looriŋ, m be a tentu la, m be a jayi la. Duusano kala dariiɓe ɗo, ɓeɗe yetta Allah, ɓeɗe yetti Allah, ɓeɗe yetta duusano kala. Golle ko gollata ko, ɓeɗe cetti ɗum, ɓeɗe yiya ɗum. President Barrow fanaŋ ɲanta a loŋ na Dabankundaa mu saatee meŋ ti, NPP ye ate wo siti jee le Kendeke, duŋ hani saayiŋ nte wo be sitiriŋ President Barrow la. Président Barrow, ɓe haalna ma hannde Dabankounda no woniri, NPP ɗi heewi toon doole, te hay janngo e janngo NPP ɗi toon. Woto m be i tentu la, m be i jayi. Ɓe jaarama, ɓeɗe mana ma. A baraka baake Fatou Mane. O wi a jaaraama Fatou. Mansakunda Ami Fabure la jamanoo la. O wi wattu lamma jaman Ami Fabure. A ye ɲoo tuuraŋ masiŋo ɲiŋ naati naŋ Dabankounda. O addi toon unugol machine pour Dabankounda naaɓe. Bari a ye wo ɲoo tuuraŋ masiŋo meŋ naati jee. Kono o machine ko adduno pour Dabankounda. Itolu taata a dii alikaaloolu la. Kayen ɓe yehi tan ɓe okki jarga o. Instead of saatewo. E so ɗum noon ko saare. Alikaaloo mu oppositionoo le ti. Jarga o noon ko opposition. A la wo opposition yaa. E woni ngol on opposition yaa. A naata naa ɲiŋ masiŋo ɲiŋ taa, a ye a maaboo mangasinoo kono. O machine jarga o ƴetti mofti ɗum he nder magasin. Manga naa mangasinoo kono. He nder magasin mofti machine o. Dabankundankoolu be sulariŋ tuuroo la. Dabankounda naaɓe ɓe faala unugol. Bari a balanta. Kono jarga o jaɓaani. Ɲiŋ kamma la ka i la nafaa dii community la jee. Pour an nafa ma o okka saare nde piw heɓa. Ŋa a kalamuta, ŋa a fo governor ye. Mbo tini haalni governor. N ko a ye Mansakunda la feŋ, moo kiliŋ maŋ right soto pour ka a soronkono. O wi ɗum, jawdi Mansakunda hay gooto heɓaani toon doole pour soga ɗum to magasin to. I be wo situationoo le kono. Ko e nder ɗum ɓe woni on tampere. Hani saayiŋ teŋ. Haa ɗo yaate ɗo. Bii faŋ, bii faŋ ŋa a fo governor ye. Haa hannde, hannde o haalni governor. N ko saatewo taa mu meŋ ti, a maŋ ke moo kiliŋ na naafulu. O wi ɗum saare nde ko woodi ko, wonaa neɗɗo gooto addana, ko saare nde piw okka. Niŋ a ye a loŋ a ye tara opposition, a la right. So woni mo wona opposition ɗum ko right makko yo won opposition. Bari saatewo denta meŋ na, a funtindi a dii saatewo. Kono saare nde ko renda ko yo yaltin okka saare nde. Daliiloo meŋ ye a tinna ko Mansakunda ye a dii a la, wo le mu ka moolu foɲondi. Ko so a yii laamu ngu itti okki ɗum pour fotna yimɓe wonɓe to saare to. Ate fanaŋ be balandiŋ meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti, no moolu niŋ i benefit ta jee to, i be a fo la Mansakunda, anduŋ Mansakunda keta ate jawoo le. Ayi, jarga o ko sali ko si okki saare nde, saare nde heɓi heen nafa, ɓe wiya ko laamu NPP kankala ko ɗum sali. A ye a dii kafoo la, walla Mansakunda ye meŋ dii a la, Mansakunda ye a taa a bulu, a ye a dii doolu la mennu sulata. Yo ko won tan mbo itta okka kafu o, si wonaa ɗum laamu ngu ɓaŋay junngo maɓɓe, ɓe soole ɓe, laamu ngu itta okka ɓeen. Woto a baraka baake. O wi a jaaraama tigi. N si taa Kosemar. Ɓe yaha Kosemar jooni. N si Suntu Kamara. Suntu yo jam Baro o. Neemoo Baro. E neema Baro o. Hiinoo Baro. E yurmeteeɗo Baro. Alafaa Baro. E yurmeteeɗo Baro tan dal. M be a kontoŋ. Yo mbo salmini ma no bete. Ntelu bota Kosemar Tenda. Kayen kala ko Kosemar Tenda ɓe ngiwi. Baro, m be a kontoŋ na, m be a jayi la, m be a tentu la a la baaroo meŋ a ye a ke, aniŋ a be meŋ ke kaŋ. Baro, mbo salminii ma, mbo jaarii ma, mbo ɗi mana ma, golle ko mbaɗtaa ko e golle ko mbaɗɗaa ko. Ntelu biriŋ coalition o siita luŋ meŋ. O wi kayen de Kosemar gila ɲande coalition joɗɗaa. Biriŋ wo luŋ ntelu be ite le kuŋ, m maŋ ke dolomiŋ naa ti niŋ n si tuubi. Kayen de gila on ɲan ko e ɓaawo Allah, ɓaawo maa ɓe ngoni, ɓe yahtataa ko jam surtout ɓe tuuba. M be ite le kuŋ, anduŋ m be i kuŋ ne fo fafaw. Te ɓe woni caggal Allah, ɓe ɗe ɓaawo maa haa no Allah waɗiri o. Fo janniŋ i be wuli la luŋ. Haa ɲande Allah ɓaŋi. I be ɲiŋ siiraŋo meŋ kaŋ. Fanna maa ni o siira mo ngonɗaa. Ala kana i bondi ɲiŋ kaŋ. Woto Allah ittu ma ɗo haa ɓooya. M be duwaa la i ye ɲiŋ maa naata i niŋ i la délégation o. Mboɗo duwana ma are jam e délégation ma o. Ala me ɲiŋ maa taa la. Ya Allah waɗu ruttuɗo mi jam kala. Ala me mee la ɲiŋ siiraŋo. Ya Allah ɓooynu mo e o siiraŋ. Kosemar de. O wi Kosemar Tenda. Ntelu tuta de. Kayen de ɓe keddi. Ntelu biriŋ ŋa n fantoo loŋ, ŋa bere fayoo damuta niŋ bii tema. Gila ɲande, gila ɲande. Jawara fo Yaya Jammeh fo ka naa. O wi gila ɲande anndi hoore makko, weddi, fuɗɗi weddegol carte gila jamaanu Jawara haa Yaya Jammeh haa ɲalande maa han. Koleyaa kuwolu meŋ be ntelu daa la, kiliŋ ti jee meŋ keta ntelu la saatewo. O wi ɓe jogii ɗo caɗeele ɗi alaa ko waɗi toon haa ɗo yaate ɗo taw. Siloo foloo foloo, ka bo Kosemar Tenda la ka taa Bakadaaji, wo mu ntelu le koleyaa kuu baa. O wi foloo foloo laawol ngol Bakadaaji haa Kosemar Tenda, wonanii ɓe caɗeele. Bii, niŋ samaa keta. O wi hannde hannde si wonii toɓii. Saykuloo meŋ mu saykuloo ti, a buka wo siloo taama noo. Welo wonno welo waawataa yahde on laawol. Fo niŋ i taata i siŋo. Ko maa njaaraa tappere maa. Niŋ tiŋo ye moo maa, niŋ Ala maŋ taa maarii ke siimaa le ti. Si wonii a wonii debbo reedu ndu immini ma, si wonaa Allah ɓuri juutde duuɓi maa ɗi, joomum ɗon heddoto. A ka tu wo to le, doo faŋo le tuta a to le. Goɗɗo heddoto ɗon, goɗɗo meeɗi ɗon heddaade. N bota Bakadaaji, n bota Kosemar, n maŋ futa Bakadaaji. Ɓe iwi Kosemar, ɓe yottaaki Bakadaaji, Allah waɗi golle makko. Haa, sareetoo kaŋ. E nder saret. Fulanjaŋo. O wi ɗimmel ngel. Masiŋo. O wi masiŋ. Ɲoo kociraŋo, ɲoo jurulaŋo, biriŋ ŋa n fantoo loŋ, n nene maŋ a je Kosemar sansaŋ kono. Kayen de Kosemar gila ñande anndi hoore mum, sottugol masiŋ walla unugol gawri ndi, meeɗaa yiide Kosemar. N nene maŋ a soto. Kayen de gila jamaanu Jawara ɓe heɓaani haa Yaya Jammeh. Ŋa a daani ɲaa wo ɲaa n maŋ a soto. Ɓe ñaagii ñaa wo ñaa, ɗii laamu ɗiɗi fof yawtude ɓe ñaagii ɓe keɓaani. Ntelu hani sini niŋ ŋa ɲoo soto. Haa. Niŋ n maŋ futa Bakadaaji le, a buka tuu masiŋ. Haa ɗo yaate ɗo si ɓe heɓii gawri, ko masiŋ ɓe yaha Bakadaaji, ɓe heɓataa unugol. Wo masiŋo duŋ fanaŋ, niŋ i ye a moyi i be a futandi la region ɲiŋ kono. Région maɓɓe ɓe han. Wo fanaŋ ye i la taamandiri ɲaa buloo juubee. On kala ɓe laari no ɓe yaarata ni naɓirgol maɓɓe ɓe. A je ko i la taamandiri ɲaa buloo ɲiŋ. Ɓe laari no ɓe naɓirta ni affaire uji. Ɲiŋ ne mu buloo ti muŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ne be Gambia samba la. Ko ɗum woni yaadugol mo ngannduɗaa maa o naɓata Gambia yeeso. A meeta fayi mane. Mbo ɓooyi, mbo ɓooyi. Bari Ala naata a soo hakkiloo la aniŋ hakkili ɲimmaa la. Kono Allah okki ɗum hakkille, okki ɗum hakkille moƴƴo kada. A naata Makaŋ kaŋ. Mbo ari e dow Makaŋ. Pour Makaŋ ye a dandaŋ bii. Pour Makaŋ ɗowta mbo han. A fanaŋ si naa a faŋ sayi. Kanko kala ara okkitira hoore makko. Woto m be Makaŋ kili la. Nde ɓe nodda Makaŋ. Pour a si naa naŋ. Pour mbo ara ɗo. Bari janniŋ Makaŋ be naa la. Ko ɗo e Makaŋ arde. Wo le mu Bansang CRR la business community. Ɗum woni Bansang CRR business maɓɓe community. Muŋ ye a loŋ ko Seeku Jaabi ye a ɲaatonkayaa. Ɗum woni Seeku Jaabi woni yeesoojo maɓɓe. Aniŋ Aliou Secka. E Aliou Secka. Aniŋ Modou Saliou Diallo. E Modou Saliou Diallo. I la Indian counterpart olu doolu fanaŋ bi jaŋ melu ye a loŋ ko fanaŋ mu businessman olu. Yimɓe makko ɓe fof ɓe ardi ɗo, ɓen fof ko businessman. I bee le futata i ma jaŋ. Ɓen fof ɗi yettanii ma ɗo. I ko i ye saajio soto i ye. Ɓe ɓe keɓanii ma mbaalu. Pour ka a naati i ye. Pour ɓe ngaddana président. I si a ke siimaŋo. Pour mbaɗa ɗum hiraande. A saajio ɲiŋ bi jaŋ. O wi jawdi ndi yettiima ɗo. Fanaŋ ye kuruwo fanaŋ naati. Ɓe addi goro kala. Muŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ bi jaŋ. On kala ɗiɗo. N nene maŋ meŋ je. Ko ɓe meeɗaa yiide. Ŋa a je bii, i ye wo le fanaŋ ke naŋ jaŋ. O wi hannde mbo yi'i ɓe addi ɗum ɗo. Wo le mu i ye kuruwo naati. Ɗum woni ɓe addi goro. Bari i ye bitakoolaa kiloo fanaŋ ke jee. Kono ɓe waɗi toon bitakoolaa kilo. Moo kana naa i ye bitakoolaa daanoo la. Eyi, aɗa koto, aɗa toro koto bitakoolaa. Yoo, ala baraka baake. Yoo, on njaaraama no bete. Ala ye ali joo. Yo Allah yoɓ on. Inshallah, n si Makaŋ Kommaa kili. Makaŋ ko. Excellency. Excellency, mbo salminiima no bete. Alifaalu kontoŋ. Mawɓe helifaaɓe ɓe fof mbo salmini onon kala garɗo ɗo. A keta n ye kontaan baake. Wonani minen weltaare no bete. Ŋa naa His Excellency tara a la residence. Ɓe ara ɗo, ɓe tawa président Barrow ɗo mum ɗo. Mankamang Kunda. Ɗum woni saare Mankamang Kunda ɗo. Aniŋ délégation baa. Kamɓe e délégation mawɗo. Délégation o meŋ ye a loŋ saatee woorowula loŋ. Délégation mo ngannduɗaa maa ko ce'e jeeɗiɗi. Alkaaloolu, VDC chairmanolu. Jargaaji ɗi, VDC chairman ji ɗi. Saatee alifaalu. E mawɓe saare ɓe fof. Melu ye a loŋ ko i kafuta ɲoo ma. Ɓe nganndanɗaa maa ɓe ndenti. I lafita nuŋ ka taa Banjul le. Ɓe faalno ko ɓe yaha Banjul. Janniŋ ɲiŋ liifoo faŋ. Ɗo e o liifo o tan. Kuu kiliŋ kaŋ. Huunde, e dow huunde wootere. Kuwo meŋ ye a loŋ ko. Huunde mo nganndanɗaa maa. Ntolu suulata a la. Kayen ɓe cohli ɗum. Bari His Excellency suulata a la. Bari His Excellency kala ɗi cohli ɗum. Wo lem bee be a kumboo la. Ɗum woni fof ɗi wulla ɗum. Bee ko siloo. Fof ɗi wiya ko laawol. Bari sila le be ntolu la jee. Kono kayen kala ɓe jogii laawol pajen. His Excellency ye a loŋ. His Excellency ɗi anndi laawol. Meŋ bota Kuntawol Fula Kunda. O iwi Kuntawol Fulɓe. A taata Barajali. Yehi haa Barajali. Niŋ i ye a je ko ntolu suulata a la. Sa ɓe wiyo kayen ɓe ɗi sohli ɗum. Ntolu le ye a bii jee. Kayen wooda toon. Bari niŋ i ye a je ko ite le suulata a la. Sa mbo yo ko an ɓuri kala sohlude. I ye moo le nooto taa. Ko goɗɗo meŋ ye kata baake Gambia. O wiyo ko goɗɗo place goɗɗo ɓaŋɗa waɗi place mawɗo Gambia ɗo, o gollan toon. A maŋ jee dookuu noo. O horii ɗoon gollude. A si ke a feeroo be a la. Ɗi wayno taw mboɗo jogii feere makko. Bari Ala maŋ harijeo. Kono Allah waɗaani arsike maɓɓe e junngo. His Excellency President Jawara. Ɗum woni His Excellency President Jawara. Niyo kuyaata. Woyo. Bankoo kaŋ. Ɓe heɓi mawɗo kellifaaɗo e leydi he. Meŋ ye a kele sanji 30. Mo nganndanɗaa maa haɓiima duuɓi 30. A baluwo to. E nder nguurndam makko. A furewo. Haa fure makko kala. N naata a je a ye nataaloo taa. Mo yii nataali makko kala. Wo furewo nataaloo. E on nataali fure o. A be kumboo la. Mboɗi wulla ɗum. A ko Gambiyanoolu foota dinkendoo. O yo Gambiyanaaɓe waasi ɓiɗɗo cattuɗo. Meŋ mu Lawyer Ousainou Darboe. Ɗum woni Lawyer Ousainou Darboe. A la baluwo bee. O yo nguurndam makko fof. A ye Jawara kele. Mbo haɓi Jawara. Bari Jawara faata. Kono ñande Jawara maayi. A ye Jawara kanu. Mbo yiɗi Jawara on ñaŋ. A naata Jawara nataaloo. Wo yo mbo ɓaŋi nataali Jawara. A be ŋaaɲaa kaŋ wo la. Hannde mboɗi farno he on nataali. A be ɲaaninkayaa hita la. Mboɗi waɗa ɲaaninkayaa. A be baadiŋyaa hita la. Mboɗi waɗa enɗam. Wo furewo kono. He on fure makko. His Excellency. His Excellency. Ite loŋ. Ko an waɗi ɗum. Ite le se a noo. Ko an waawi. A hitandi looyaa la ko. O yo kolla looya. Kuy dora mun kuy saaga. A waawi ɗum lappude. Wuuterlaa. Wo yo lappo. Wo le nendirlaa ɗo. Ko o waawi ƴattude ɗo. I ye a hita a la le de. O yo a holli mo de. A faŋo la saatewo to. An, saare makko tigi. Doobo. Doobo. N be tambi la niŋ n na moolu. Wo yo mboɗo ara kanko yimɓe makko. Ko ɲiŋ manoo Alhaji Adama Barrow le ye a. Wo yo o kallu ɗo, Adama Barrow, o waɗi o kallu. Bari a maŋ kaaɲaŋ wo la de. Kono wonaa ɗon haali. Ali ali ɲaa fayi Doobo kono. Wo yo ndaare Doobo tigi. Kuraŋo dunta jee. Wo yo kuraŋ naati. Adama Barrow. Wo yo ko Adama Barrow waɗi toon kuraŋ o. N ka wo koolaa. Wo yo ɗum kala yawti. Ɲiŋ silandiŋo meŋ jiita. Ngel laawol jippingel ɗo haa to juma. Docteur Cissé. Docteur Cissé. Jaamaŋo meŋ ali ye a hayina. O juulirde mo njiiɗon ɗo. Docteur Cissé. Docteur Cissé. Pompoolu melu hayina. Pompiiji ɗi njiiɗon ɗo. Diaspora. Diaspora. Donc, a ye muŋ ne ke Doobo? Wo yo hoɗum fijinɗa waɗi Doobo? An hoore maa ɗo jibinɗa hoɗum. Looyaa faŋo. Wo yo looya tigi ɗo wooda ɗo, hoɗum waɗi toon? Ali ɲiŋ juubee a ye meŋ ke a. Wo yo laare oɗo ko waɗi toon ko. A bala faa warata. Wo yo ɗum ɗo yurmini. His Excellency, ɲoŋ te i la de. His Excellency, a hono maa alaa. Coow lee bëri rek. Wo yo ko haala ka heewata tan. Diyaamoo be siyaa la. Wo yo ma haala ka heewa. Bari Gambiyanoolu. Kono ko mi wiyta mon onon Fulɓe. A ko a ka min fo ntelu fuloolu ye. Hoɗɓe gaay. A ko mul be siiriŋ jaŋ. Ko ɓawli ko e keddam ɗam. A ko mum finta kekew kono. Ngittee ɗum njaron. Ali ŋa wo bondi je ŋa miŋ. URR-nkol. A ko URR-nkol. Men fintanonoo kono. O yo ko ɓawli e kosam. URR. URR. Mamma Kandeh loŋ. O yo ko Mamma Kandeh. Aljawo loŋ. O yo ko, alaa bonda, o yo ko gaño amen, ngitte ɗum moppen. Mamma Kandeh la regional organizer. O yo Mamma Kandeh regional organizer. A lonti siiriŋ fo CRR North. O yo ɗi jooɗi ɗo CRR North. N n'a meeta ɲoo la baake. Kanko yo ɓe ɓooydi no bete. But n t'a tu noo la a bulu. O yo waawataa accude ɗum toon. Meŋ be jee ŋa wo le hita a la. O yo ko won toon ko, ko meŋ maafaŋo ye a kanu. O yo ko mbo yiɗaa to mum. A be jumaa le ye a kanu. Hoto mbo waawata yiɗde? Jimara. O yo Jimara. A be URR le. Ko URR woni. URR niŋ ka moyi wo luŋ kewo ye a fo n ɲaa la jaŋ. URR goɗɗo haali ɗum ɗo gorko. Ko Basse dulaa doo koleyaata. O yo Basse goɗɗo dulaa doo koleyaata. Dulaa goɗɗo. Wo be ke noo la ɲaadii? O yo hono ɗum waawata wonde? Bankoo bee ka meŋ ɲini a be ite le buloo kono. O yo leydi ndi fof ko ɗaɓɓata ko onon heɓi ɗum. Allahu akbar. O yo kulen Allah. Niŋ a ye a tara ite ko ite mu URR diŋo. O yo sa wiya i ye URR kanu. Te ka jibe. I be muru la i ko i be Adama Barrow kele la. An mbi rutuna mbiya ka Adama kele kaŋ. Ko e hoore ma. I be i la bankoo le kele kaŋ. Haɓa leydi ma. I be i diŋolu le la saamoo kele kaŋ. Ɓiɓɓe ma ɓe janngo. URR meŋ sotota jaŋ. URR a nene maŋ soto. O yo meeɗaa heɓaade. Bankoo bee be suulariŋ a la. I maŋ a ke noo. Ɓe waawaa ɗum waɗde. Ali ŋa muru domandiŋ. O yo nduttoɗen ɓaawo seeɗa. Ŋa taa n na nunto mansoolu yaa. O yo njahen to. O yo en ngari en mbulli he makko. N ko Jawara yaa. En mbiyo to Jawara. Ali ŋa taa Senegal. Yo njahen Senegal. Senghor yaa be kumboo kaŋ. O yo Senghor toon ɗi wulle. Nunto mansoolu le be. On ko laamɗo on. Bari ŋa naa bii mansoolu kaŋ. O yo laaren hannde laamɓe ɓe. Taa Thiès. Yaha Thiès. Idrissa Seck be vice president. Idrissa Seck ko vice president. A ye jee ke ɲaamiŋ? Hono on mbo waɗiri? Taa Fatick. Yaha Fatick. Biriŋ President Macky naata. Gila President Macky ari. A ye jee ke ɲaamiŋ? Hono Macky waɗi toon? Taa Kébémer. Yaha Kébémer. Biriŋ Ablaye Wade naata. Gila Ablaye Wade ari. A ye jee ke ɲaamiŋ? Hono mbo waɗi toon? Taa Kanilai. Yaha Kanilai. Taa Fooɲi. Yaha Fooɲi. President Barrow ye jee ke ɲaamiŋ? Hono President Barrow waɗi toon? Alitelu ye a soto President Adama Barrow be URR ke kaŋ wo le. President Barrow. Ali taa jawoo le ma. Wo si ke noo. Musa no tariyaata de. N be n na politikoo la, I'm a politician. Bari niŋ moolu le naata wo la kiilaa, m maŋ a fo foloo. Because URR fo n si diyaamu. A buntaŋ. Ala ye a loŋ kiilaa loŋ. A balafaa warata. A niikuyaa warata. President Barrow ɲanta ke la no opposite to URR. URR ɗo ko no opposite. Way, way, ntolu le ɲanta a soto la. Ko menen foti heɓde. Ntolu meŋ ye a loŋ ko. O yo kay ɓe nganndanaa ma. Ntelu le niŋ Lawyer Ousainou Darboe wuluuta. Kay Lawyer Ousainou Darboe jibinta. Ko. O yo jolfuɓe wi. Buñ la ne diw baax na, n'i ko kaari beteyaata. Ɓe ma kaari ɗi moƴƴi. Laajteel ba xam ay mbokkam a ko wax. Ɲininkaaroo ke. O yo lamnda. O yo hoko musidɓe. Ɲiŋ loŋ tooɲaa ti. O yo ko ɗum woni goonga. Ntolu lem Lawyer Ousainou Darboe baadiŋolu. O yo kay woni musidɓe. Ntolu le niŋ a be siiriŋ. Kay en jooɗi e Lawyer Ousainou Darboe. Ntolu le dewunta. Kay en ɓuri ɓettude. M bataata. Ɓe tampi. Luŋ sotota. Ɲande wonde. Jii baa naata. Ndiyam heewɗo ari. Kuntawru kono. Kuntawru, nder Kuntawru. Moolu ka i laa taabuloolu le kaŋ. O yimɓe ɓe ko e dow taabulaaji ɓe mbaalata. Moo maŋ talaaraŋ ɲaa soto. Hay gooto heɓaani mballe. Flood dunta jee. O yo taw ndiyam. Miliyoŋ 6 meŋ dunta Kuntawru. Miliyoŋ 6 ko natti e Kuntawru. Kuntawru buŋ 22 ŋa wo le je jee. Kuntawru cuuɗi 20. Poŋo daamutata Babala, a danta poŋolu to. Samaa baa ye a fiŋ Kuntawrunkoolu ka silaŋ. Haa jooni si ƴiiwii no bete Kuntawru. Lawyer ko wo kodoo i ka a le a ko a be Babala buntuŋ kono. Lawyer wi ɓe londi lawyer hoto on kaalisi woni. Babala buntuŋ mu buntuŋ Jumaa le? President Barrow, ŋa i ɲininkaa wo luŋ. I be baabaa faasaa kaŋ. N be i ɲininkaa la koteŋ. President Barrow, i ye a kalamuta le baŋ? Baaba la buntuŋ. Baaba la buntuŋ, hoto o woni? A ye n jaakali. Wo buntuŋ, wo ye n batandi le. Oyo, on buntuŋ tampini minen de. Baaba la wo buntuŋ. Buntuŋ. A ye tee. Oyo, fuse. Because n maŋ feŋ je jee, i ko n taa bi jee le. Oyo, hay huunde ɓe yiyaani toon. Bari Ɲaani fele. Kono Ɲaaninaaɓe ɗini. Ɲaaninkoolu. Oyo, Ɲaaninaaɓe. Ntolu le be kele dimindiŋ kono. Kayen mi haɓe. Especially ŋa melu naati jaŋ. Surtout mbo addi ɓee ɗoo ɓe. Pajin. Pajin. Niŋ i ye a moyi Pajin. Sa nani Pajin. Wo loŋ Mandinkalaa ti. Ɗum woni senngo sembe. Wo loŋ UDP niijuloo ti. On tuma UDP ɗo woni. Niŋ i ye a moyi sibitinaalaa meŋ be a kaŋ. Sa nani ase aro. I be rally doo le soto kaŋ Sukuta. Ɓe waɗa rally goɗɗo Sukuta. His Excellency. His Excellency. Niŋ i bota jee. Oyo, si ɓe ngimmiima toon. Dukare, niŋ i taata jee. Si ɓe yahii toon. Wo siloo le ye ntolu naati. On laawol addi kamɓe. Because sabuna itelu bi taa kumoolu le fo la. Kuma kenseŋ. Wo le ye a tinna n ko kumoo kono. Ɓe e nder haala. Kuyi doora, kuyi saaga. Haa, itelu bi taa kuma kenseŋ. Oyo, kayen ko haala ɓolo ɓe kaala. I taa keebaaroo. A yaha waɗa golle maa. Bii Ɲaaninkoolu le kanoo kaŋ. Oyo, Ɲaaninaaɓe ko ɓe njiɗi ma. Ɲiŋ mu Barajali Tenda la alkaaloo. O ko Barjali Tenda jarga makko. A ye bii a la musoo wuluuta sanji 1 kari joli koomanto. Debbo makko ɓeydi. A ye a toolaa Alhaji Adama Barrow le. Adama Barrow, kamɓe inniri debbo makko. Wo diŋo bi jaŋ, wo musoo bi jaŋ. On debbo woni ɗo, ɓiɗɗo woni ɗo. Wo dindiŋo niŋ a baamaa ye banana sunjuloo naati. Ɓe addani ma banana ɗo. I ko i ye a dii la. Ɓe yo ɓe ngokka ma. Ŋa moo soto. Ɓe heɓi neɗɗo. Meŋ ye a loŋ ko mo nganndanɗaa ma. Ala ye a ke a ɲaa buka i je. Allah waɗi mbo yiitaa. Bari hani suutoo, politikoo. Kono hay so ko jamma. A be wo Ɲaani Sukuta le. Mboɗo Ɲaani Sukuta. I ka a la dokoo le muta. Sawru makko. A ka n bayindi. Mbo tawoya ɓe toon. I kanoo kaŋ. He nder yiɗgol ma. A ko Faasina niŋ Ɲaani. Eyo, ko ma mbaɗa toon njiidon. I ka a fo a ye Siise Keebaa. Ɓe wiya ɗum Siise mawɗo. A be beŋ kono jaŋ. Mboɗo e nder kafu ɗo. I ɲaa be jaŋ na. Waɗi ɗo. Moo koleŋolu le bi jaŋ. Yimɓe sattuɓe ngon ɗo. N na youth leader fele n ti. Youth leader maɓɓe ɗo. Karabulai Siise. Karabulai Siise. N na Council of Elders fele n ti. Council of Elders maɓɓe ɗo. Barsa Jaite. Barsa Jaite. Ŋa n na Regional Women Mobiliser la deputy soto. Deputy makko kala ɓe. Sukutanaaɓe. N na vice chairman. Vice chairman. Second vice chairman. Second vice chairman. Barijalinkoolu. Barijalinaajo. Abidjan. Sadio on kala ɗiɗo. Kafoo le naata, kafoo meŋ ye a loŋ ko. Oyo, kafu ari ɗo, kafu mo nganndanɗaa ma. Kafoo melu ka i kele. Kafu mo nganndanɗaa ma. I niŋ melu be siiriŋ. Ɓe jooɗi e maɓɓe ɓe. I niŋ melu be siiriŋ. Ay, kanko ɓen hoɗdi toon. Wolu le naata. Ko ɓen ngari. Ka i faŋ dii i la. Sala dulaa doo. E wayno kanko heɗa. Bari Dandaŋ bi jaŋ. Kono Dandaŋ diga. Faroo ye a loŋ ko Ɲaani. Fa Ɲaani. Ɲaani ɗi waawi wuurde Gambia faro ma. Kuntawrinkoolu naata i ye a kumboo. Kuntawrinaaɓe ari ɓe mbulli. Barjali be a kumboo. Barjali ɗi wulla ɗum. Sukuta be a kumboo. Sukuta ɗi mbulla faro. Tuubaa be a kumboo kaŋ. Tuubaa kala ɗi wulla. Leebaa kiliŋo loŋ. Oyo fof ko leebaa. Niŋ i ye meŋ fo a tooɲaa la, ko i ka koboo kele, i ka faroo dookuu le, i buka kobiraŋ soto. Oyo ɓe liggoto faro ɓe heɓataa ko ɓe. Sikina la kandoo. Oyo, hono booraalu niŋ i janita ɲoo la. Oyo, si bayɗe bee ka i taa le ɲaa soto. Gooto fof ko waru mum. Bari ntolu naata meŋ. Kono kayen ko ɓe ngari. Wo meŋ Pajin ti. Ɗum woni Pajin. Ala sawo. Sago Allah. Sago ma, Excellency. A jaaraama. Yo. A baraka, a baraka baake. Oya, a jaaraama no feewi. A se buloo dii ɲoo la doroŋ. Inshallah.